Sopite ho, jan hi chun, leiset hi news kaboi behseh, news jong kave man ji poi, news phatah in kaven, journalism kangaisang pen, nu thusei kangai ahile. Achaina chun leiset thil latest news ho banban in aseiyin, US salo dan le Russia, China war politics ho seina chun a conclusion remark a chun ipi ham sei em iti ahile, we are at the brink of something big. Leiset a hin thil khohtah khat hung lhung dingin aum tai ati. Leiset a hin gimnei tah khat so dingin aum tai. America chalo dan, Russia chalo dan, China chalo dan, super powers vannoiya hat cheh thum chalo hi adih tapoi ati. America in Donald Trump in, i President Pu Donald Trump in angaisang penpen thucheng chu ipi ham nahet uvam? Ahe he. What is the nicest word ama dinga? Ha? Ha? Somebody? Somebody say something? No. Chuchu het pha nailou pi chu Pathen in seina ti nikho le sei ding bou chu. Chuchu sei kha masa nailou hi Pathen in nikhat ni teng na sei phat tai ti pa le sei ding na. Aman, the nicest thing is tariff ati chu. Tariff is the nicest word in dictionary ati chu. Tariff kiti hi tulai vannoi boina hi chu na. Koi ham tariff he, ahe na um le na khun tung vo kadoh lou ding ahi ve. Tariff kiti hi ipi ham? Tariff, tariff, TARIFF. Ahe koi mi jat tariff kiti hi ipi ham? One, two, tax la jong chu akicheh cheh ba het ngai. Okay, mi 10 tabang i um uvin. Mi ha janga 1000 i lhing ding chan diu hin tuni kho hin. Online a ho toh. Tariff kiti hi neokhat hechen u ti jeh chu. Vannoi leiset a kiha sei pen hin i het lou vai le thu. Kicheh lou hin neokhat sei chen GK na, general knowledge. Class la ta diu te. Ajeh chu tariff jeh a hi vannoi boi a kideh to uva. Trade war kiti in tin na. Trade a kimang hi chu tariff kiti ahile tax ati e, itabang tax ham iti ahile. For example, ken in kasa a chu dolthing hi Moreh a order kabol chu. Frame jouse order kabol a, kasopipa khat kasemsah chu carpenter khat na. Chuchu langai jong asem u chu. Lamka miten asem phat teng ula hin aman tam, chilanga khu 20,000 mana kachoh khu chilai a hi 30,000 kape ding. Ajeh chu chilai a sem hon ibola man tam sao vang ma ti ahile, dolthing chilai hung lhan dinga chu sum tampi lut in tin, an sem phat le asem man chu tam val. Hijeh chu aman atam ngai. Ahivanga chilang khu dolthing baitah amu jeh uva asem uva le asem man chu lhom alhom hijeh chu ajoh phat teng le kiman tah ajoh tau chu. 20,000 mana ajoh chu, Moreh a 20,000 mana ajoh chu, Lamka hon i ki order uva ahile, Lamka langa, for example, lamkai ho, business lendon ho, nom talou piu chu. Anop lou phat uva, eiho van joh, carpentry a, alen pen pa nom talou, van i joh, chi hi i bol sot uva ahile, eiho van kikhong talou ding ahi tiu ta chu. Itia bol uva mi tia ahile, for example, thingnoi mi ho koi tau chu, Lamka langa, agam nei ho, area control ho na. Chilanga hi 20,000 man chu, tax na la diu, 15,000 na la diu. Na ti ta chu. 15,000 la u le ijat ta. Chiang lhum phat teng le, lhom pen a 35 ajoh diu. Na. Achuti ahile, chilanga pa chun, kahin thot ai jong le, chilanga hin, 30,000 a, ajoh chai, 30,000 abol man ahi ahile, 33,000 ajoh le, 3,000 tong nalai chu na. 33,000 ajoh phat a chu Moreh pa chun ahin thot thei talou chu. Athot ai le tong talou ding, min achoh deh lou ding. Chuchu tariff kiti hi. Tariff ti ahile tax, mi a gamdang a kona hung kilut a khu tax kipan pa, i gam a hung lut pa chu i dei jaja tax kilah chu gate toll tabang a khu na. Ticket. Eiho ni ha sei pen u, chilanga highway tax, road tax i pe tabang uva khu i lut nom ahile tax pe ngai, agam a area control pan asei jat jat chu pe ngai hi chu. Chuchu tariff kiti hi. Ne them uva. Donald Trump in agam a ngailut behseh jeh a chu America hi gam jouse sangin hat hen. China hi khang tultul jeng a hat val phat a chu America hi ti sot jom a hi chih thei lou a, avan ho, ama van sem ho lhom cha cha kijoh a, chilai mi China van ngen in kichoi ahile apha poi ti ahet phat a chu China van jouse le gam dang dang a tariff akhansah a. India in asot lut, ajoh lut thil ho jong tax tampi san ahile India dinga chu market neo ta chu. Chuchu tariff kiti chu na. Chuchu adehna chu China hon keini take away tia lunghang uva, China ho jong chun nasatah a US in hitin chalou jongle keiho kadeu deh pouve, keiho le keiho kahin thei mama u ahi ati kit uva. Ahivanga ivet tua ahile Donald Trump in ama langa pang ding koi ham, ama toh kitho ding US ngailu tahtah koi ham, golpha kihol chu. Ahitia bol jing vanga ama toh um teitei ho chu ama dinga golpha tahsan thei ahi ati ahi. Chuchu kasei nom na ipi ham tile, hiche tariff jeh a hi vannoi tampi aboi tan, Russia jong a-eng khan cheh seh tan, latest news a chu ipi ham tia ahile, Pope Francis thina chun Donald Trump toh Ukraine lamkaipa Zelensky jong akimu uvin, French President jong chu aga jaovin. Ipi ti ham tile, Donald Trump in election abol lai chun, campaign abol til lai chun, ahilou le abol masang jong chun, Joe Biden asosal in, kei President hileng Ukraine, Russia gal umlou ding, President kahung kai ngei ngei le nikhat a kasuhthip ding ahi. Ajeh chu Donald Trump jong kahe in, Zelensky jong kahe, alunggel u kahe in, ken nikhat a kasuhcham ding ahi ati a. President ahi jouva jong chu suhcham ding agot a, Zelensky chan geiya molpho sa White House a mi jouse demna jong a, adem jong adem uva. Ahivanga tuchan a hi ceasefire ni 30 announce abolpeh jongle Russia kinga deh lou, bomb alhah lhah jeng, jan hi khatvei nilhah jong civilian area jong bomb alhah lhah jeng, Russia chun nga talou. Hijeh chun America in jong jan hi chun, Donald Trump in asei tan, Zelensky toh kimu jou chun, Russia hin chamna dei tapoi. Achutia ahile Russia hi atham dan khat chat choma kan tham ding ahi ati tai. Na. Chuchu hi alangkhat a, Israel a. Tuchan a Israel a mi ijat thi tam, Israel in Gaza a mi ijat tha tam. Gaza, Hamas jeh a chu, Gaza mi Palestinian ho ami lham teu. Hamas thingnoi mi jeh a chu ami lham teu. Thina to to jeng u. Athi ho lah a, 170 ho chu nunao chapang hikit. Tuchan a hi, tuni chan a hi, jan hi a jong chu mi 50 thi be uva. Mi 51,450 thiu ta chu. Na, Kuki Zo tribe tampi ho 50,000 lhinglou hiu chu. Na, gam jeng hitau chu. Chukeu hilou a, tua hi March 2 lhache sa kona chu. Ceasefire achi laiya jong US in lampi asem a, akihoutoh sah a, gal angah sah. Trump in kahung kaidoh masang jenga jong, office kalo masang jenga jong, Israel gal a ki anga in. Chuphat teng le Russia toh Ukraine jong athip e, tia kiphaosah ta asei chu tua hi. Ale jou lou kit a um hita chu gal kikon kipan kit ta, Israel in jong nasatah a Palestinian ho abol gim kit. March 2 nia kona chu agamsunga nehlut ding jong aphal talou. Tua hi gal a mi 51,400 val athi jou nunga jong, chule a jong chu mi 11,000 hi aumna kihelou, athi dinga ginmo along kimulou hi nalai hi. Chukit teng le 1,900, 200 lhing dehset ho chu tua hi, hinge, hitia hi kisukha a genthei tah a um ahiuve. Chukit teng le US in jong Pacific Ocean a Houthis, Yemen, Israel dou jing, Yemen kiti country khat a thingnoi mi Houthis ho chun Pacific Ocean a Israel te, US sepai te aga kap kha jeh u chun US ten chance alauvin, Israel te kithopina in indirect tah in Houthis ho chu Yemen bomb alhah khum jing uvin, chigam chu mun tina capital chan uva jong jan hi tina chu USA in bomb alhah khum a, Houthis kiti thingnoi mi ho chu suhmang agot ahi, anop nopna den jeng ahi. Hitia hi, itin ama jong le Israel chu Pathen in adinpi US in ahet jeh a, anop nop in chat jong le apho ngam lou ahi. Ahup teitei ahi. Na. Chi condition chu chu war news ahi. Na le, chukit teng le, tua hi Bangladesh interview, alamkai pau interview chu, injo jong chun kan ven tu jingkah in Al Jazeera. Tua hi Bangladesh jeng jong, Russia in jong airbase asem nom, China in jong asem pan tai ti thu jong um, chicken neck kitin tin Bangladesh khun India toh North East kijopna khun a, India map na mobile le geng cha khat um khun a le. Anoi lang sese khu Bangladesh hi pai in. Chikom lah a jong khu China in base akisem pan e ti thu jong um in. Chuphat teng le Bangladesh government in Pakistan toh kikhutjopna asem hoi in, chukit teng le Russia toh jong akihouvin, chuteng le China toh jong kivop uve. China hin India dinga jong Bangladesh chungchang thu lunggim um tah ahitai. Ajeh chu Bangladesh sunga jong, tuhin Bangladesh ti chu Muslim gam ahin majority, Hindu ho asugenthei lheh jeng uvin, Christian ho toh Hindu ho genthei uve Bangladesh a. Achuti la imi sao, Kuki Chin, Bangladesh a um ho jong genthei athoh jing uva. Tuchan gei a hi asuhsa um thei nailou ahi. Chuchu hikit intin, chukit teng le. Pahalgam kiti a chun, nahesoh kei uvin, tunaicha chun, Jammu, Pahalgam, 22nd April ni chun tourist ho chu, mi 26 jen, thingnoi mi, The Resistance Front, TRF kiti ho, Lashkar-e-Toiba ho toh kijop ho loi chun. Tourist ho chu aman khom uvin, Hindu le Muslim akhen uvin. Muslim kahi ti ho loi jong chu acheck kit nalai set uvin, iti acheck u ham nahet u sina. Chua chun Hindu mong mong ho chu chom khen uvin. Ajinu te masanga jong chu chun pasal ho chu aban tha tha jeng uve. Mi 26 atha jeh u chun. Prime Minister Modi jong lunghang behseh jeng in English a thep lam kahe lou hi, lunghan dan dan chu English a threaten an bol chu. Atam chu English hi line khat line ni sei a ngah jin tin na, minute 5 lang press conference a chu India in kimo vet lou ding ahi, terrorist ho chu agam agam a kihol doh a kithat gam ding ahi tia chu nasatah a English pao a press conference vannoi e. This is my message to the world tia vannoi a ja dinga aphondoh ahi, alunghan dan dan chu. Chuchu ahin, chuchu nei geldoh sah chu ipi ham tia ahile, eiho boina hi, hibanga, ni hi jong boi ta a jong Manipur hung don phah lou. Na. Hena sasa a, gancha delam kidela, imi sateu, phai sunga jong, nikhat maimai a mi 70 lang eihung kitha peh a. May 3, May 4 ni a chu. In le lou, houbung jou, houin jouse mei nga ni hung kihal lhah peh kit a. Chu jouse a jong, seikhang jong asah lou. July 19 ni a winter August session a chu video deium lou tah khat Pathen in ahin leak doh sah phat na bou adou thei lou a hung pao maimai hi bep seu. Tua mi 26 bouseh athi ahile ama chu bangse soh kit ahi. Hijeh chun ipi hiu ham amaho mitmu a ti hi. Kahat e, kabol thei e ti hon na kigel diu hi jeng e. Hijeh a hi, kahat e, kabol thei e, gal kap u te hiti khat u ti ho loi chun, chilai a taona dem dem hon vang, tuni kho in. Ipi na hiu ham, Prime Minister pa mitmu a ti hon chu igel diu. Gel lou thei lou hi. Koi hi kihe lou teng le hin, mi kimachal thei lou, i natna i kimatdoh thei lou ahile kijen thei lou hi. Hijeh chun, Delhi langa dingin imacha hi pouve ti hi. Jan hi Pahalgam a kona eihon lesson ilah diu hi. Atho i thopi uve. Ajinu masanga ajipa kithat chu i thopi uve. Chusanga kho jo hon eimi hon i tho uve. Koiman ei thopi pouve. Sopite ho. Chilai a eiho kithopi dinga hung chu Michael Vanti le Pathen bou hi. Tuni khoa, hilai a kadin thei a, hilai a la isah khom thei uva, i nui uva kipana mitlhi pot thei jong, koima dang jeh hipoi. Eiho Pathen un, eingailut jal u hi bouve. Chuchu hi in, chu chungchang thu a hin, sopi Zomi ho lamkai khat toh jong kakihou uvin, boi lai chun May 23, 24, bul til lai jong ahin. Delhi a um lai tok dinga che lai jong kana kihou kha in, aman asei chu ipi dang hipoi. Delhi in aboipi chu ima dang ahipoi, electoral politics ahin. Central government a MP sondoh thei thei nam ho bou akhohsah in, eiho mi aja aja sanga thi jongle nam a dingin imacha hipoi ati ahi. Hiche chu kichehsel ahi e sopite ho. MP jong inei pouve. MLA 10 jong iding hamham uvin. Ding khomkhom u hinam jong kahe tapoi. Hiche condition hin koi bel uva, koi kithangatpi uva, iti chal diu ham solution chu gel leu chun na, umlou hi sopite ho. WhatsApp a mo e uva, oi po let let a, minute 5 jong thei jou lou ngen ahi u hi. Kihatsah thei dan dan u chu. Jan khang khang a, pasal kahe tia jingkah a pat a, jan khang chan a thusei a, jingkah a tho tho a pat a WhatsApp minutes pung 5 ham khat imu a WhatsApp a lut lei jong kahe ta hi. A hapta hapta a WhatsApp a. Nam a ngailut dan dan chu thupi. Asei jeng lou hi. Local news ihe uvin, daum tau uvin, noisena a chalha jing jing in, i kho u ni tunai cha in Kamjong kho koma i kihal lhah peh uvin. I sopite ho, u keng ni te ti ho loi in jong. Amo sun jong akitoh pouvin, aphamo lheh jeng tan gal um hen lang hile kitoh ding ham tia gel uvin, Pathen chihna i pe uvin gal i so pouve. Amen. Chuchu ahin, sopite ho, tu jingkah news in ipi ti tam tile, Shirui Festival, local news a kahung ta hi ong. International kahin pat a, India tua hi local. Local a chu ipi ham tia hile, May 20 ni le, lhakit le, Shirui Festival kiti hi Ukhrul a nei kit diu ahin. First Shirui Festival a chu kei jong medical team a kache a. Goju, Governor mo ne wan neo. Meitei ho dimset jeng Shirui Hill a chu kache uva. Chief Minister pan ahonna. First Shirui Hills Festival chu 2022 hama chu anei u ahi. Hiche a dingin chun Manipur government in crore 6 le 6.3 crore sanction abol uve. Na, festival a ding mong mong chu. Okay? Kut a khu ijat sanction chu mong he pu lakh 5 hile kilom e na. Chavang Kut a lakh 5 ipi jiu chu jong chu kum kum a update kibol. Tam lou. Hiche chu hi. Hiche chu hi kit ahin, ipi chu hile. Min vang, ei deisah mong mong uve na. Tin la jeng ute, aphalangin. Hijeh chun Jack Ma kiti pa China a, mi hausa penpen ana hi pa. Chun ipi sei ham tia hile. Mihem ho hi, ipi hi mong mong hitam. Business hi bol bol uvin, gam khangtou hon jong sum profit tamtah tah semdoh jiuvin. A profit chu ipi a man ham ti kakhol a hile. Galmanchah sohna le galbolna in amang jiuve ti chu. Mihem ho hi kingol mong mong ahi. Tua hi ipi ti tam atile nuclear thu hitan, China in tunaisa in jong nuclear hilou hydrogen bomb khat Pacific Ocean a try abol in, ipi a man agon ham kihelou ahi. Vannoi hi nuclear man phal lou ahi jeh a chu. Ajo a chom hiu khat, galmanchah kidang tah khat asem ahi. China in Philippines hapta khat masang chun aphoh in question adong in. Ajeh chu Philippines gam a hi US hon air base khu nine air bases asah u ahitai. Ajeh chu US in Southeast Asia ahilouleh China a kon a kiven ding in nasatah a aboipi jing ahi. Ipi ngaito ham kihelou ahi. Galvang anai tultul in mi akisai tina ahi. Chuchun Philippines ho koma China in ipi atile gamdang thanei ho chu nagam a air base nasemsah ham ati ahi. Ihet diu khat chu, ningkum jong chun, Bangladesh a boi masang chun, May lha hin kahe in, ningkum jong chun, Sheikh Hasina Prime Minister nu chun, agache in, hung in, government khet masang chun Prime Minister Modi Delhi a hung kimupi in. US in intelligence mi khat ahin sol in, Southeast Asia Ministry Affairs in charge pa chu ahin. Aman, US in, chilanga hin Christian country khat ahilouleh air base khat neipeuvin Bangladesh gam a. Bangladesh, Burma le India jaona a khat adei uve ti thu agaseidoh ahi. Hiche chu thu tampi um in. Hiche chu navetsah chu ipi ham tia hile, leiset hi apha tapoi. Leiset hi aum thim thim thei tapoi. News ivet jongle BBC, Al Jazeera veleu chun, anoiya kisun ho khu thupha khatcha um talou ahi. Hichea hin sopite ho, ipi ti diu tam? Bible chang khat sim kate, Roman bung 13 chang 11 apat 12. Roman, Rome te na bung 13 chang 11, 12. Ipi sei am? Rome 13. 11 so pan leu hen. Hiche phat hi itobang ahi naheuve. Hiche nidan hi imut a kona khah phat ahitai. Ajeh chu itahsan til lai uva sangin tun isotchatna diu anaitai. 11 na chu na. Chule 12 na chu jan asot jo cheh tan, khovah lhapai ding ahitai. Itahsan til lai uva sangin tun isotchatna diu anaitai. Hiche phat hi itobang ahi naheuve. Eihon ihet u hinam? Eihon ihet u hinam phat hi sopite ho? Ese, ese itiuva, tua hi Pathen vilna tahsan lou hon ipi kiti le, phaicham a cheng ho toh akicheng khom kit thei in, gal hi ikichaisah dem ti lunggel jong tampi aum hetthei ahitai. Ajeh chu Pathen in eiho dinga promise inei pau hi het talou jeh uva chu leiset hi sotpi tah hing dinga agel uva, gal hi kichaidoh hen lang, inom nomna kivah hen lang, hile ihin ngai ngai nom tah in kihing le phante tia lunggel jong tampi mi ho lah, pasal ho tampi lunggel hi kamudoh e. Ajeh chu gal athi phat in alungleng tauve. Gal agin le gal thu asei uvin tuhin nop tah a hin ding lung agel u ahitai. Hijeh chun mihem lunggel a hi eihon separate administration le eiho kivaihomtuna hi mu thei dinga gel hi tun vote kilha le 100 lah a 30 jong hi, atamjo hin SA kimu ponte iti u ahitai. Hinla Pathen in akitepna thon ngailou pan eiho dinga plan hi pa ipi hi ijat vei isei vang ana kihetmo sah uve. Pathen hi thilbol thei ahi lamlam hi inot thap jiuva ni ngai koi lele jiu ahi. Chuchu eimi ho kihil dan le kikhoukhah dan ahi. Chuchu adau min. Chukit teng le Luke bung 12na isei jing tauvin chang 54 a pat 56 a jong chun. Khopi hui alan teng le nisa ding mei lom akikai le na. Goju ding hihen atiuvin adih jin, ahi ati le tulai leiset thil che dan hoi hethem lou nahiu ham tin Jesu Christa in mipi ho chu adong e. Aseipeh e. Chutabang chun Pathen in eidong uve, ipi dinmun a imu hitam. Tua kasei jouse a kona chu, naicha um thei chu galpi lentah um dingin aum tai. Achuti ahile, Pathen in tunia seidoh dinga eigel chu ipi ham tile. Tahsa dinga jong, eiho ding gon thupi tah anei in. Chukit teng le, lhagao lama tehset a Pathen in kiging loi loi uvin, kisem pha uvin ti hi, alunglutna hi joi ti sei ding a eidindoh sa hi, sopite ho. Hijeh hin, igenthei u jongle igenthei sot talou ding u, Pathen in, gamtung mipi uva inopsah teng u jongle isot lou deh deh lou diu hijeh chu. Tonsot hinkho ding chu igel lou akhoh tai. Na, hijeh chun Matthew bung 16 chang 26, chuteng le Mark bung 8 chang 36 a koi ipi asei ham. Kahin simdoh lou ding, kahin seitho ding hi. Mihem khat in vannoi pumpi nei henlang, alhagao hinkho, ahinkho, alhagao na chan tale, ipi ama dinga phachom ham? What does a man profit if he owns the whole world and loses his soul? Sopite ho, tuni kho in kagel jingin, Pathen in officer tampipi jong eipeuvin, hahsa tahtah hung khanglen a, Pathen in eidopsang teng le Pathen lungsun itam uvin kagol kapai tampi ho jong tuni kho in kadapi lheh jing ji e. Leiset thil jouse nei a, vangam ichan uva, thil khohei dan hetphalou a imo hin hin uva, taona muna mi tao jing ho jong igal vet thotho uva, eichena dinga neo isah behseh uva ahile avangphe chungnung hiuve tia ikigel diu ahi. Hiche ka officer chanpi ho, kaching e kathem e, kalamkai ti ho dinga message kaseidoh nom ahi e. Vannoi hi sot talou ding ahi. Ibol bol ibol jongle, ilhagao hinkho hi ipi dinmun a kadin ham ti jong kidong u hite sopite ho. Achuti lou ahile, ihelou kah uva hi, ima thah kha diu ahi. Hiche chu war news ahitai sopite ho, hijeh hin, tuhin, khatvei taona lamkai kahi toh lhonin, taona point khat katao nomin, kasei nomin, chomcha tao khom hite sopite ho. Inam sung uva chihna ipoimo uve. Chihna ipoimo uve, ajeh chu idinmun u hi. Pathen in itoh gon u hi plan ipi ham ti hi het igo pouve. Atampi hon, eihon iheuve, ihet jeh uva hung hiuve, inam pumpi in ihet u ngai thil um ahi e. Eiho chu Pathen in, nangho natahsan jouse jeh a chu, tahsan ho jeh a, nanam u katun ding ahi ati e. Amen. Ahinla, anam ahin tundoh teng le achengkhom ding chu koi ham? Na, achengkhom ding ho chun, Pathen in ngailut lou uva ahile, migilou itam diu chu. Satan in chance alah thei hijeh a chu, ipumpi uva Pathen in ngailut theina dinga itao ngai in, Pathen in eiho dinga itoh gon pau hi, ihet themna ding uvin. Tuni kho in taona khat sa, James bung 1 chang 5 na, chulai chu ipi ti ham chi taona hi dingin kahin sei bol nomin, chuteng le Hebrew bung 2 chang 3 na. James, Jacob itiu ham eihon. James bung 1 chang 5 na chu ipi sei ham, hiche kithum jing ding, keiman kahinkhoa jong kathum jing, kaneo a pat a kasei chu hiche hi e. Nalou uva chihna lhasam aum le, ilou hela, house louva pe jing Pathen henga thum hen. Chule kipe ding ahi, gasim kit inge. Nalou uva chihna a lhasam aum le, ilou hel le, house louva pe ji Pathen henga thum hen. Chutile kipe ding ahi. Pathen ithangvah uve, hitabanga. Eiho, ipoimo ipe jing thei, tahsa keu hilou, chihna jong ipe dinga ready jing Pathen inei uve. Hebrew bung 2 chang 3 na chu, hitobang huhhingna nasatah hi, nasah mo leu hen, iti sochat diu ham? Athu hi akipatna Pakai tah in asei toh a. Ajahon eiho henga phot chetsah u ahin. Chuchu, adei dungjuiya Lhagao Theng ahoppi a ahettohsah pi ahi. Hitobang huhhingna nasatah hi, nasah mong leu hen iti sochat diu ham. Sopite ho, huhhingna iti tengle chulai a sei hi, Lhagao huhhingna sei hi na. Jan hin jong English preacher khat sermon kangai in, mihem hinkho, Christian hinkho a hi Pathen thu pe, thusei ho hi tahsa le lhagao a dinga kop tha jing kei hi, ati hi. Chuva kisun jong tahsa a huhhingna jong asei tha hi. Eiho dinga. Pathen in tuni kho in Kuki Zo chate hi tahsa jong igentheinau, ihahsatnau a kon nahuhhing e tia tohgon eineipi uva. Ama tah hung a eiseipeh u, eihon ijah u, nang le kei in ijah u, ingailut, igol ipai, iunaute koma jong isei jeng u na. Isei chim theilou thil chu ahin. Amen. Hiche jing lai ahin, ana asah mo tampi aum jing lai in, ikhohsah uvin. Inam pumpi un ihet uva, chulai Pathen vilna hi ihet them teng ule nam sunga kingailutna le kichamna um ding ahi. Hijeh hin sopite ho, hiche Pathen huhhingna message hi, tuni kho in nasah mo ho, nasah lou a, hiche hi inam pumpi uva ihet them theina ding, itao jing sao jongle itao kit ding un, special tah a itao ding un tunin kadei in, chomcha itao khom ding u, chuteng le second topic a kalut ding ahi e. Ong, sot ikimanchah lou diu ahi, Pathen in eipeh dungjuiya, tuni kho hi vannoi thu iha sei lou diu ahi. Khatna chu ipi ham, Pathen in chihna. Chihna, inam sung uva chihna ilhasam uve sopite ho. Thil hetkhen theina, phat chih dan. Inam dinmun u ipi ham, imaban u ipi ham, itiu le ipi ti diu, itilou le ipi ti diu ham. Chihna ngaichai sopite ho. Pu PS bou in chihna poimo poi, mitin chihna ipoimo uve. Chih hethem soh kei u ngai, lamkai jousen jong. Pathen a kona chihna ipoimo uve. Ilamkai ho jouse ding jong chihna tah umpi ute. Chuteng le Pathen tohgon hi, tua kasei jouse a kona chu ipi vet uvam tia ahile, ihet uvam. Khatvei nin jong chun kasei ding phasapi kasei doh tan, kakhojinna konin na. Ima hi pouve sopite ho. Pasal ho jong jachat nanei tah a thu isei uva, kiphalam tah a hinkho iman uva. Inumei icha inaote u vekol lou, veng jou lou. Pasal kahi tia hi mo nai kilah uva kineosah tah a iti pankhom uva hiche gal hi sah diu ham ti gel lou kho e. Hiche chu eihon imacha inei pouve. Jongle inei athupi pen u chu Pathen hatchungnung Pathen ahi e. May 20, 2023, Pathen vilna kamu chet a chun ken phone a kona khatvei kajah le kahet a kamat toh jeng ahi. Pathen in vang eihung vil tauve. Hiche a chu, May 18 ni a chu, JNIMS a MBBS student kachapang ho, ahung jamdoh hon, suhna ding hetlou jing lai uva, RIMS toh JNIMS in class hapta kit le kipan kit ding tia order hin so chun kalung ana lheh jing e. Chuchun MP pa jong ka phone in, Doctor Lorho Foje, chuphat le Upa Ulenlal ho ka phone in, hitin thil aum tai, iti diu tam. Chuchun idea chom chom eihin uvin. Chuphat teng le, chua chu kahet chu ipi ham tia ahile, kasei tan, chun Pathen in June 13 nong chun Lhagao Theng in hung vil tauvin. Kachapang ho koma namin list hin peuvin, MP pa nahet nom e, ken kan jih doh ding, chuteng le mun chom a college namu nathei ding, ithei loi loi ngai kati ahile, JNIMS hon, JNIMS chapang ho chun eipe pai uvin, chu sei ngai tan. RIMS ho chun chapang hon asei uvin, eipe nom pouvin, ni ni eingahsah uvin. Ipi sei ham tile, sir, lha thum kah a gal hi kichai talou ding ham ati chu. Chua hi lhagao gilou hon aplan jouse sei tau chu. Ken kamasang tah a sei u, video jong kavet, kajao lona ho jong. Achuti ahile hiche gal hi gal maimai hitapon. Ken kaseipeh in, hiche gal hi naginchat u bang lou ding ahi. Kum ni phai sung, alhom pen a kum ni phai sung lut talou dia nakigel ding u. Hijeh chun asat pet a hi college dang ihol loi loi ngai. Lha thum a kichai ding gal ahipoi. Alhom pen a kum ni sung phai lut thei lou ding ahi. Katin chulai a jong June lha chun kasei tan, hiche gal hi anop anop ding ahi, asot asot ding ahi. Anop ding katina chu ipi ham tia ahile, igalmi teun eiho sanga hat jo, a government in jong kithopi ding u, central in jong agu abek mai thei. Ahivanga eiho neidinpi pau. Amen. Hichu jouse kigom sanga hat jo pa in, a Pathen pau hin kan chuma chua imusah phat a chu, hiche gal hi sot ding. Amahon jong achim tokah uva isah diu, eivang a ijo deh lou diu ahi kati ahi. Amen. Hiche chu June 2023 ni a chu ken kamu chen ahitai. Kaching e kathim e kati hipoi sopite ho. Na, kathusei kasei hi. Kichehsel ahi. Chihna poimo e. Eikipanpi pau Pathen plan, gal che dan hi a nature hi het ahile, alhunna di jong mu thei chu. Hiche na dinga hi Pathen in nagal u katuh tangpeh tauve, nagal u kajo peh tauve ati. Gal vang akichai naipoi. Hijongle, Pathen kajo peh e, ati hi. Katuh tang e tile kitang jeng hi sopite ho. Meichang ging talou hi. Na, meithal ging talou hile. Chuchu ipi dinga tuh tang ham ti chu, chihna ngai chu het theina dinga. Amen. Homework eikipeu chu. Na, nagam sutheng uvin. Hung kisutheng uvin. Hepun jong seithei jouse seita, suhthengna dinga. La jong isem tau, isah u. Chuchu, koi ho ham. Chilai a, poison lei bol ho bou a igel kit uva ahile dih kit lou chu. Jan hi, U Jangmang thusei jong kangai in testimony he u Pathen phattheina boh hen. Na, mi jouse dinga kitilkhouna hin ahi e. Ama keu hi point kadamlou jong tampi umin, message jong eilhah uvin. Chilai taona muna kache a konin kakhaini mom kangatai. Na, kajudon kangatai. Na, number 4 kikap, number 4 kikap jing pa jong chu khatvei. Jachep ngol theilou pa jong chu number 4 na kikap a, nasatah a nga a, beri chep ngalou hela. Holkhu banga khu khu jing pa jong chu chilai a khatvei ahungin, ajing ni na ngai ti story jong um jing ahi. Kei koma hung kisei peh na. Ajeh chu eiho bol thu hilou hi, Pathen lhagao in eisem phat u hi chu. Na, kisutheng uvin tia le eiho hinkho, ichan geiya kisutheng diu ham. In kimvel jong angai e. Igancha jong athen ngai e, Pathen chate le, itahsa jong athen ngai e. Na, Lamka sung veuvin, Chengkoi lun phai, Phailen lui dung kaga ven. Iti bu ani uva, iti mut ham kahet lou hi. E adimin, nen adimin, thousi na bouvin. Hiche chu ipi ti ham tile, child pediatrics ward a lhani lhathum chun survey kabol in kum ni sunga hi, natna hi, iti phat phat a um a, chapang ho hi. Dimset set tun jong kave leu chun pediatrics ward a khut lhong lai a lum jeng u chu. Na, nisang sat lai le hin tui lhom jia. Eiho ni gel chun nalai pai popo le go hung jun tin kilhoh lha tave ta, itiu chu. Ahivanga go ju louva lhani lhathum cheng hung um ji chu la. Chuphat teng le ui athang ho chu thou in abova, ineh nau vang chu a, ichaten neh le sum tampi pi sen u chu la na. Koiin, iga se da le hi jeng chu la, ihal lha thei u chu la. Na, ADC jong um chu la. Hiche ho themthem jong thenlouna hi e sopite ho. Na, poison lei maimai hipon, nangma hinkho jong nakisuhtheng ding. Pa Jangmang in jong, khaini namom tai, beri. Masanga chu. Beri jo na. Ania bola. Chila hi Pathen kisutheng uvin ti message a le personal a dinga kila a koima seisei ngailou anga chu la na. Ajeh hi sopite ho, ikihambol diu hi, anga jou nailou imu jongle. Pathen hatna eipeh diu chu. Kei jong kalhahsamna tampi kapai lhai ta chu. Hiche ahivang kalhahsam kit jongle Pathen in na hatna eipeu hi. Hijeh hin, mite veton thei dingin jong um hitiuvin, inam pumpiun Pathen message ihet uva, ahatna a ikisem phat diu hi. Itaonau hi hino. Chomkhat ga taote Pathen chihna mong mong eipeuvin, ama lunggel le aplan, eiho dinga aplan ho het theina diuvin. Jongle ilamkai teu chihna thumpeu hitiuvin, inampiu jong taopeh hitiuvin, hitabang huhhingna loupi Pathen eigonpeu hi. Mohseh a che ding kaphal poi ken. Hapan e, tao hitiuvin. John bung 21 chang 20 apat 25. Bible choi jousen khatvei hin tung diu kavet nom e sopite ho. Bible mi jan choi uvam. Sangtah in tung uvo, vet nom um e. Pathen loupi hen, koi lha vo. Kipa um e na. Evangelist Hoinu in lou kon dinga hung ai bola tupi nan kichoi lou ham ati chu kan geldoh in. Atamjo in hin choi uvin kakipah in. Hijeh chun Bible mun khat hin sim ing kate. Chu kasim masang chun thusim khat kasei nom in, tuchung holiday kache chun Dimapur a kona Guwahati flight kadel u chun Evangelist Hoinu in nini masanga Pathen thu asei chu live in kan ngai man poi, kangai na hile. Dimapur airport kalhun chet toh kangaichat a kitoh in. Anop lheh jengin phat che lam kahepoi, pung kah kha le keh chu chuti chun gari sunga athusei kangai in Pathen amangcha lheh jengin. Chulai hin thil thu, thil khat asei tampi ho lah a chu eitongkha khat chu ipi ham tia hile. Vangam a hi thil kidang thum um ding ahi na. Khatna chu ipi ham? Nahet uva? Ahen sei vo. Ha? Anop anom ding. Adang la. Ati. Ha? Ha? Khat. Okay, anop ding ti dam point khat. Henge. Iginchat, vangam kai mong mong ding a iginchat, ajao lou tampi um ding. Iginchat jouse jao lou ding tina hilou chong. Iginchat lai lai ajao lou na um ding. Iginchat lou lai lai chi ju ne pa ko iti ham khat jong chu jan kah khat a na peng tha a na lut mai thei na. Chi chu surprise na. Athumna chi ipi ta heo. Igel sanga nom jo di. Pastor dang khat chun vangam nop dan dan chu, hichi lai hi, hiti jep le ti ding um poi ati chu. Achi kha dan dan chu na ma chu. Vangam a kache a le, hichi lai hi asoi jep, hiti jep le ti ding akimu poi ati. Chu chu point thum ahi na. Ahivanga. Point khat chu iginchat lai lai a na um lou di pa chu tijat um ta hi chu. Judas Iscariot in jong chun Jesu Christa chu kum 3 le akeh lhing jeh in ana jui a, ministry a chu a treasurer a jong panga asum kol jouse, chuchu ana vetsah ahile, aneh le chah jong chu ama boipina hi mai thei nalai chu na. Akivonna di chan geiya jong ana chohpeh ji mai thei nalai hi chu. Ahivanga chu, a last minute a chu fail ta chu la na. Fail thei mama hi, sopite ho. Kagel jingin, Pastor Crusader sen lang, thusei thupi tah tah, thim tah tah, ahijongle, ichih thei lou, ahile last phat le kikhel lha thei hi, mihem hi. We are not infallible, na kikhel lha thei hi. Bible hi, translation jat chom chom a, interpretation sermon ibol ji teng ule, iboi doh jiuvin, hijeh chun denomination chom chom dang aum lou jin, kinel bou tam asoh jin. Pathen Lhagao Theng puihoi hile vang chu khat a idin diu dol ahi. Kikhentelna hi Pathen a kon ahilou. Pathen Lhagao amatah in jong chilai asei chen in. Hijeh chun, ipi ham tia hile. Kagel jin, iti khat le, hitu den houbung dang khat ho loi chun, kei hi, kavang apha in Pathen jal in, exposure chom chom houbung khat a kanei uva pat lai tia, hung khanglen kahi poi kei, houbung dang dang a jong kache le, alekha chom chom kasim a, study kabol a, analyze kabol hi, thil ni ache khom thei lou le, hoilai tah chu boi ham ti hi kakhol ji hin. Chuna hin houbung khat ho loi chun, Lhagao a hal tah ahiuvin, akihil teng ule hitin akihil uvin. Jesu Christa hung kit phat teng le, second coming of Christ, rapture phat teng le hin, mi pengthah jouse kila tou ding ahipoi. Overcomers, aki ready sa ho na, chonsetna neilou a Jesu hung ding ngah lel jing ho, Bible a jong kisun ahi. Hiche ho hung lah tou ding hi, hijeh a chun avan u kisuhtheng jing un ati ho, hiche ho aseina hi. Na, Revelation a jong, work out your salvation tin jong asei. Hijeh chun chinglim geh cha um ding, ineh idon jong ichih thei ding u, ikampau jong ichih thei ding u, ichondan jong. Chuti phat teng rapture le Jesu lah tou um ding. Hiche chu overcomers ho. Na, booklet kasutna jong chun, ihop le leu va jong chun, phaten akisun in, Jesu Christa hung ding ngah lel jing ho Titus a jong kisun in. Mun tampi a kisun in, kiging jing un um un. Nakou pa theng bang nangho jong nung le khat in theng un kiti khu kimo sei sei lou hichu. Tuni khu i Christian hinkho, i kivaihop dan ho, ha sei ngai poi na. Rapture a kai lou ding, hiche dungjuia i che diu va hile, rapture a lah tou a um lou di tam u hi tina hi. Hijeh chun, mou nei ding chu akisuhtheng ngai chu, ji nei ding chu. Theng, avan jong akisem, thim, phatah a, moupui a hung ding phat le, ready ding a um ngai hi chu. A ready lou a hile, moupa in adei lou di chu. Hijeh a hi, kiging jing a um angai. Hijeh chun, i ginchat lou lai tah. Ahilou le, i ginchat lai lai jong lhu thei ahi tina, vetsahna ahi. Chukit hin tin, chuteng le, kidang kasah in, Pathen in ngailutna hi, kei hin kahinkhoa in kasei jing in, ima kahipon, chonsetna tampi kanei in, lhahsamna tampi kanei in, hijongle itih lai pouvin, Pathen in, Second Corinthians bung 12 chang 9 a seina tobang a chu, "My grace is sufficient for you," kangailutna, nanga ding nalhingset e ti. Kalung aging jing in, Pathen eingailu jing e tobang lhasam jongle ti hi kahe in, kakipah in. Tuchung jong chun kapotdoh ding jong chun, Mumbai, Goa, kaloite vil a kache ding chun, kachedoh ni chet ding chun, Pathen lhagao vilna hung lhung ding thu kaja in kalung hang thim in, ajing ni joh hile kilou e, eiseipeh uvin. Mi khat in ahin phone in, Pathen lhagao vilna um ding hi hoiya na um ham, najin doh hitoh kilou e. Tia, kingah ngah a kachedoh jou a, thuphon ahin sol chu la, katin. Achutia le kingaipeh hinte tia chu kanoh thim ahin na. Chujong chu, April tarik 9 ni hi chu na, nahet u chu na, thuphon nukhah pen chu. Hiche ni chu Dimapur a tua kasei, Mumbai kache ding nikho hi kit. Aphat jong chu pung 3 hi kit. Achuti ahile kei Mumbai to Guwahati apat Mumbai flight kamat ding khu pung 3 le minute 15 kalen doh diu. Hung hi kit sa. Achuti ahile, kei chu, hiche vang hi, adih mong mong tapoi, aphat jong ani khu keu hilou a, online beng kijao le kati a. Online nasan dan chu ka flight timing toh lenna sunga um ding chu internet umlou chu lenna. Kathim la set kei hin. Kidang kasah khat aumin. Ajeh jong eiseipeh pouvin flight chu adelay jengin na. Guwahati flight kalhun a pa chu ken online a kalhunpi jong kadon talou chu. Airport a chu earphone kakitoh a, kangai jeng ahin nom kasa le jengin nangho toh kahin join hi ve online a chu na. Chuti chun check in ho gei a jong chu ka boarding pass jong kapeh pum pa chu kangai lhung kei. Flight sunga katou tou. Minute 40 lang delay chu ajeh bei a. Flight sunga chu internet um lai chu alen doh masang chan na. Kangai flight sunga chu, amen, kati ka missing. Nangho sap sap a chu kaloi ho ni vet u, kalhonpi ho chu line khat. Adim ahin tin. Ken koi um lam kahe talou chu. Kamang a jong kidung hei u, kanung a kihou so so u, kalhonpi ho chu jasak so kei u na. Eisi ji ji u. Eisi lam lam jong kahe ji lou na. Nop kasah dan dan chu, tu chunga promise chu thupi val na le. Ijeh chun, ajeh chu la jong isah u, la nasah u jong chu kajao peh kit nalai na. Ijo in sah tau chu na, isah mama chu isah u chu na, ijo chu. Anop dan dan chu Pathen in van mi ho toh nasah khom hei tiu chu la na. Ken jong flight sunga kasah chu, nop kasah dan chu. Chuchu, ka ivet so so jeng, kaha toh le mi ivet chu, mitsin thunga kakipah. Chua chu thupon, chilha lha, chilha, chin kidang tah chu phat kavet leng ta mong mong lou chu. Delay jeng chu phat a chu. Achai chai na kahung len toh. Kahung len o le, minute 1 sung tabang hi internet um nalai chu. Thupon chu kichaina lang kino ta chu kichai ding tai kati na. Asei diu sei sei chai ta chu kajah soh kei ta chu na. Ajeh chu ka internet kalen tau. Kalen nunga jong chu minute 1 val tabang hi internet um nalai chu. Tethering a ko na. Adih ta chu mobile data off ding chu oi len doh phat teng le. Pilot khun sei ve ta. Ajeh chu technical problem um thei chu. A control lou boi thei. Na, message chi thei lou de. Radiation. Ahi jeh chu. Jeh chu flight mobile data jouse off in tia chu information sei kangai lou chu kakijah mo sa. Kei internet man jeh a lenna a crash jong le chuti tante kati ta chu kei chu. Kho kasah lou in kangai lhung kei in tin. Jeh hi nge, akidan dan chu na, line khat bou kamiss ahi. Athusei chai phat chun internet bei jeng. Tia chu kaumna dinmun kalhun a, oi pu, upa Mangneo in ahin sutdoh pa kho kathah sim pai jeng kamu mu a chu ahile. Kakhol suan le kathu jah jouse, ala na keiman che tange ti bouseh chu kajah lou chu. Na. Kidang kasah chu, kidang kasah mong mong kakilhaset thim hi chu na. Ahivanga bona kajah soh hi na. Pathen kathangvah e. Hiche chun ei remind kit chu Pathen in eilhonpi in, kakhankho ding eigelpeh in ti reminder khat eipeh kit in. Pathen kathangvah chim thei poi, chu keu hilou in tin, Mumbai a katoh ding jouse chu smooth thet thet jeng in, boina khat cha um poi, Pathen in umpi kalhonpi hon jong ahe jeng uvin na. Akisuhmo khat cha um poi. Akisuhmo khat chu ipi ham tia ahile, Goa kache ding uva hi, train first class chu kahol le kachan talou phat uva. Ijeh a kaning khatvei nia kasei, sleeper bus chu kabook uva. Asum man tam lhelom hilou a, kei chu kache nom mong mong ahi, chua chu kabook le. Hotel a kona taxi booking kabol pen kho hung hung thei mong mong lou in delay jeng. Mumbai chu sada sai chu, nipi lai a chu. Ipi jeh ham ti kalhonpi u chu phun phun jeng tau pung khat khat le ki, matah a, pung 2 masanga advance a lhung dinga advice bol. Tia chung kidelay phat ahi kalhun uva ahile. Na taxi ahoi behseh lou khat kana order kha kit lunghang kit nalai u, kakithin lhung kei u na. Kalhun uva hi, we had only about 40 minutes bou hita chu, chu bu kaneh u le. Touna ding umlou, kading tho jeng u ngai, van ngahna ding jong umlou jeng, parking lot umlou jeng chu. Lam koma kingah jeng. Nichang sat lai ta, pung kah ni, chi chu in tho ding chu, hithei thil hilou hi chu. Pathen in taxi driver pa chu ahin suboi boi a, kalhun uva, bu kaneh chai u le gari hung lhung. Kadin man lou, kache u hi. Kache u le pung kah thum kalhai jou uva gari hung se kit ta. Ase ngai poi ti chu gari chun. Pune lampi a kahung se kit in tin. Kaloi ho chu eisi ve jeng u, sum na it man a le na ticket na kah lou tiu va. Anom na vei sei del ke sen lunghang hi uvin Pathen ijakai tuni trip mong mong Pathen eilhon piu hin ajeh nei ngen hi. Tun vang kahe nai poi ajeh um di hi. Kati na, katilkhou uvin. Hijongle isi vet tho tho vin nong kasa be lou hin. Pung kah thum ka ngau gari replacement hung a na. Ajinga kalhun na ding u chu kavai gei u, ahivanga. Keiho tour plan dungjuia chu Pathen ni hijongle gava loi chel ding kile pai ding kati u, ajing ni chu Palm Sunday hin tin. Sunday ni a kava le diu Pathen aphal lou chu. Kalhun uva chu sun lang hita na, ima jouse. Vai ngei ta, nom tah kichol uva. Hijeh chun Pathen henga kipa thu kasei uva taona kaman khom. Na, hiche hi Pathen in plan anei dan chu kagel ahin, kakipah lheh jengin, chuchun nangho toh ikimu kit uvin kakipah e. Hiche keu hi point kahinkhoa hin Pathen in ngailutna hi amun mun a kahe jingin. Hinkho nom kasa in, hahsatna genthei, tahsa hina dol a um jongle, Pathen in eingailu mong mong in ti hi kakihet chen jeh in hinkho nom kasa e. Chuchu Bible study kahin bol a ahile, hitabanga lunggel nei, seijui 12 ho lah a khat aumin. Hiche thu hi Pathen thu jingkah nangho koma seidoh ding ahi dei hi, ikitilkhouna ding uva. Tahsa thil ho, thil dang dang thu hi Pathen phasah le, May 3 ni le, kicheh tah a isei diu Pathen in eipeh in, sei ding tampi gollhah sa eipeh in jongle tunia hiche ho chu nasei thei lou ding ahi ti hi. Hiche thu Pathen ngailutna pa iseisah nom e. Chuna dinga portion eipeh u chu ipi ham, John bung 21, chang 20 apat 25 tokah. Ima jouse, tampi hung kicheh ding ahitai sopite ho, hiche agil dan dan hi. Ikisim lhah diu ahi. Oh, kei bouseh kapao in anom thei poi, responsive reading kiti khat ibol ding u. Ken, John bung 20 kahin sim phat teng le, ibon uva 21 chu isim khom diu ahi. Namu soh u tam, Gospel John bung 20. Sot behseh lou ding ahi, oh, sopite ho, Pathen ngailutna isei diu ahi. Pathen seina ti jeh a kasei ahi, pastor kahipoi, sermon bol thei jong kahipon, hijongle Pathen in seina ti chu kasei ding mong ahi na. Hijeh chun, Pathen in eihoupi nom uve. Imu soh u tam, kasim ding tam, John bung 20, Gospel John bung 21, chang 20 na. Gospel John a bung anukhah pen chu 21 ahi. Gospel John has 21 chapters. Peter akihei le, Jesun angailut seijui chun ahin jui amui. Ngai un to, hiche line chu kahin sim kit ding ahi. Peter akihei le. Peter jong hung poimo ding. Jesun angailut seijui chun ahin jui amui. Hiche lai tah hi Jesun angailut seijui chu mark bol uvo. Hiche seijui hi ahi jan an neh laiya Jesu uva kinung ngaiya na, jan an neh ati chu nahet diu chu Last Supper. Holy Communion iti pau khu na, Last Supper, anjon, Pakai anjon iti khu. Jesu uva kinung ngaiya, Pakai napedoh ding chu koi ham tia dong a chu. Aban sim uva le, 21. Ama hi Peter in amudoh phat in, Jesu jah a, Pakai ama khu iti ding ham ati le. Jesun ajah a, ama khu kahung kahsen umsah nom leng nang dia ipi ti am. Nangin neijui thim in, ati. 23. Chun, athu hi sopite le akithang in hiche seijui chu thilou dingin akisei e. Jesun ama chu thilou ding ahi tia asei ahipon, ama khu kahung kahsen umsah nom leng nang dia ipi ti iti am ati joh ahibouve. 24. Hichengse hettohsah a panga sundoh hi, hiche seijui chu ahin. Ama hettohsah hi atahbeh ahi, keihon kaheuve. Jesun thilbol adang dang tampi aum nalaiyin, khat khat in kisun joh kei le, keima ngaiton sut ding chengse chu vannoi leiset jengin jong dol ponte, ati, kati na. Kati kiti hi koi ham? Ha? John. Eipao a ipi kiti ham hepa? Apu hepu, amin hunga. Ngailut John. Dih am? Isei dih uvam? Isei dih uvam? Adih poi sopite ho. Ngailut John hi isei khel u hi. Hoiya ikilah u ham? Bible in Jesun angailut pa ati. Thu hi, eipao hi agil agil chu. Imat khel a hile meaning som leng jing. Na, ngailut jo nati le, mi na ngailut ham, aman mi ngailut ham kihelou chu na. Dia? Achom lam a ibol vang a chu, adihlou chu. English pao khu, the disciple whom Jesus loved. Ei pa chu Jesun angailut pa ati chu. Chi lekhabu hin John a khu na, John kiti kisun hi ve ta. Ama mana kisut hi a, ama min jaona jouse a khu Jesun angailut pa ati chu. Na, nahethem uva? Ngailut jon itiu, Jesun angailut jon iti diu hi chu. Personal a tah a kilah hi chu, Jesun angailut khu na. Hiche a chu, Peter khu ahile, Jesu ngailu kigo jing jing Peter ti ti hi. Amin lhung tah khu. Peter khu restless. Jesun thil khat abol jongle, ibola itia nabol ham, kathi ding ati lou, nathi thei lou ding ahi, ati a. Question abol bol jing. Jesu ngailut got jing. Nakeng sop peh inge tile nasop thei lou ding ahi ati a. Na, ahivanga, Jesun angailut kihet, disciple mi 12 um chu, Jesun angailut soh kei hi chu. Na, seijui 12 ho jouse chu Jesun angailut soh kei. Ahivanga, Jesun kei eingailu mong mong e tia hechen chu John ahi. Hijeh chun athusut jouse a chu, Jesun angailut pan ati hi. Peter akihei le, Jesun angailut seijui chu, chun ahin jui amu e. Hiche hoilai a thilsoh ham nahet uvam? Tiberias twikol a, umchim behseh uva, umchim chu koi ham tile Peter hi chu athusim sim leu chun. Na, Pathen in, in ngah uvin, mun khat a umkhom uvin, tia umkhom khom uva. Chim a um behseh ngang gaman taute, tia kipan toh jeng hi chu. Tia chu aga jui u chu na. Chulai chu veleu chun, verse 7 na chun, 21 verse 7 na chun. Tia chu ikhat Tiberias dil lena chu. Lena gaseu, ihet tau chu. Hilanga sevin, khulanga sevin ati le ngan mat tau chu na. Mi khat hunga, jan khanga chu lena seu le ima mu talou piu chu. Ahivanga chu, mi seijui Peter le John bou hilou, adang se jong, adang ho jong tampi jao va. Chiho lah a, Jesu hi hin hedoh pa chu koi ham itia hile, John. Na, Jesun angailut kihet pa chun. Pe chi hi Jesu hi bou e ti het chu. Peter in ahet phah lou, anga pat a chu ngol jing. Nga 153 hilou ham na. Len khat a kaidoh chu. Tam behseh a ngolpi jeng hi chu. Ahivanga hiche um jing lai chu. Jesun angailut kihet pa chu ana ching gige chu. Chipa khu Jesu hi Peter ati pi ahile. Ipi ti tam Peter in ipi bol am? Kong sunga kona dil panga um Jesu chu agalmu a. Jesun angailut kihet pa John chun Jesu hi ahin ti ta chu. Aseidoh phat a chu Peter ajaman lou chu aja aja tui a kichom lut a aje a del chu. Hilou, hilou, chi chu thil chom hi pu. This is a different story. Tua chu na, chi jong chu hi chu, he is so much, Jesu chu, nunga hel a hel chu, impress abol got hi chu. Jesu kangailu e ti pa khu na, again, dan dan chu Peter in khu chu vel mong mong ta. Ahivanga, John chu, tia jong chu, John chu nomtah a konga hung kiho. Athusim kan sei chom hi na, pastor sao hi. Jesu hi ati hi, phat a Peter aja aja chu, khanglot a, aje a, tui a chu. Anga dalha a jia Jesu lam a chu. Ahivanga Jesu dang sese chu konga ahung kitol uve kiti chu. Bible a kiche che che Bible khu. English preacher ho thusei kangai ahile Bible hi reference adang dang hol hol ngailou a Pathen a simple thei pen a. Mi jousen het thei ding a Bible eisut sau ahi ti chu. Reference lekhabu chom chom sim be ngai poi ti chu phatai sim ahile na. Dissect kibol ahile kiche che che hi chu. Hijeh a chu. Hitia chu. Jesu langa che uva, athusei ho chu, hiche nga sanga, Jesun Peter koma nei ngailut am ti question adoh doh jing chu, kangailu e, kangailu e ti chu, thusim chom ahitai. Chujou a jong chu, kijot phei u, akijot phei phat uva chu Jesu hin, angailut kihet pa mama toh thipbeh a kivop hon chu, akijot amu phat a Peter engse kit ta chu, akihei phei le amu chu, engse competitiveness anei chu, insecurity anei chu Peter hi ahinkho hi. Mo pachat hi tau, genthei tah hi chu. Tulai a hi Christian tamtah hi ihinkho chu hi bou chu. Jesun angailut kihet lou na. Jesun mi jouse ngailut kibang e, kei ngailut chom ponte kiti thei lou. Thilpha bol go teitei mi setna hol hol ho hi Peter tabang hi chu. Engsetna ding Christian la. Na, tuni kho hin Jesu in tin nikho hin nangho koma in seipeh sah nom chu hile. Jesun angailut hegin kahi, Jesun ngailut mangsa kahi ti. Khat khat chen kangailu e ti kaseipeh in tia idin sah hi, sopite ho. Amen. Chuti ahile, hiche chun ipi ti tam, eiho tu dinmun toh kibahna tampi um e. Chuchun specific tah in asei in, na vet nom u jongle abul lang chu Pakai an jon chu veleu chun, Peter hin, Pakai Jesun min, nangho lah a khat nei jo doh diu ahi, ati phat a chu, kimoh to, kive to ta chu koi pen hi ding ham tia kive u. Kei kahiam, kei kahiam ati. Ahivanga, Jesu adong ngam umlou chu. Athusim sim leu chun na. Peter chun, Jesu koma tou, Jesu apa kingam pa, Jesu na ngailut kihet pa, John chu asi phei a, nang ga dong o ati chu. Ama adong ngam lou chu. Koi hiu ham tin ga dong in ati chu. Hia chu, tua hi, John in chu avel a asut kit ta chu. Pakai an jon, an neh khom nilhah a, Jesu op a kingam pa. Na, gollhang den dun a, gollhang khat koma op a kingam thei ti chu na. Jachat jong um tho chu na. Ahivang akingailutna vetsah pa chu. Akineosahna vetsah pa chu. Chapang hina hin Jesu koma kingehsah hi chu. Chapang banga om a kingai a, Peter koma gase a, Jesu chu dong u koi pen hiu ham ati chu. Hia chu Jesu in adoh. John in, Peter sei jeh a Jesu adoh. Na, chubanga Pathen ngailu lheh a kisah banga, Jesu ngailu lheh a kisah banga Peter in Jesu toh gap lentah anei chu. Ahivanga John chun thipbeh jeng. Jesu in asei sei chu, keng sop inge ti jongle keng adoh jeng, question abol lou. Chuni lhah a jong chu na. Abo ba nomtah a lungmong tah a kingai chu. Hitabang hinkho iman thei ahile hinkho nom a nom e sopite ho. Christian hinkho ahi. Na, Jesu in eingailu momo e ti kihet chen angai tuni kho in. Hiche message ahin. Chuna chun ipi ti tam, Peter akihei phei le Jesu na ngailut John toh chun Jesu ache khom a um phat chu engse a. Pakai, ama khu iti ding ham atia gaboipi peh chu. John hinkho ding, khankho ding agel chu na. Ipi ti ding ham ti. Engse na chu thusim ivetdoh kit a le John toh James chu Zebedee chapa hi chu. Amani ma hilou ham na, anun vangam a khat jet lang khat vei lang a tousai na ti chu. Hiche toh kijom a engse chu ma Jesu chu adoh hi maithei hi chu. Athum tapa vangam a chu amani chu nang le kei ana jet lang a John chu tou ding ham tia chu adoh nom hi di dan hi chu. Pakai, hiche va kisun poi na, ama khu ipi ti ding ham tia gadoh hi chu. John khu ipi ti ding ham ati hi. Pakai jong lunghang tah, ning kitel hi chu, ning kitel um tah, Christian jong itam maithei chu Pathen henga. Isei ngai ngai sei. Na, nanam nagam ding tao tahih uvin, hung kisem pha uvin, nati le Pakai. Nei damsah loi uvin, nagal un. Diuvin tao tahih uvin. Kalunglam in pihol masa un tia Pakai gal kichaisah loi loi in tia tao tao jong ning kitel um tai. Pathen thupeh itaonau Pathen in sangtah kihet lou ana. Chapa khat in apa koma Pakai, hepa, kum lhun teng le jin toka nei chohpeh in atia, henge kachohpeh teitei ding ahi ati nunga jong, jingkah nilhah hepa jin toka titi jing Christian itam mi chu. Sei sasa sei, apa dia chu ning kitel um ta chu na, achaina le. Kasei ta chu la kachohpeh ding jou kasei ngai am, ati di hi bou chu. Pathen o jalou a tao tao. Houbung jong itam nalai uvin ta um lheh jeng in na. Pathen in chi tao tahih uvin, hung kisem pha uvin, nagal diuvin tao tahih uvin, keiman katuh tang tai. Kei nei ngansi uvin, nagam sutheng uvin, hung kisutheng uvin atia le. Next step hita chu. May 3 a pat a taona point kikhel lou houbung itam u chu. Na, chutong chu Peter jong chu chuti chu hi. Mipha hi, mise hilou pi chu, ahivang Pathen chu amaho lunggel a apui got teitei u. Na, Pathen chun ima jouse bol thei e. Na, seijui, John banga chu, Pakai, nasei sei kahi jenge, lunggim ponge tia kipelha ngam i um lou hi chu. Hichea chu igenthei tah in koi man uva, thil khat asoh le, hiti thei ponte, khuti thei ponte, tia iboi jiu hita chu. Ahivanga, seijui, Jesu na ngailut John banga boi khapoi. Lungmong se lou min. Ama khu kahung kahsen umsah nom leng, nang dia ipi tiam, nangin neijui thim in, ati e. Na, Peter apo ta chu, ning kitel ta chu. Jesu in, kanom nom nom leng, kahung tokah in jong, athilou in koi leng ipi kho am ti chan geiya chu, a eng ho hitai. Kahung kahsen, kahung kit kahsen, um leng ti leng nangin, nang dinga ipi aboina um am. Neijui thim thim in thipbeh in kium in ati hi chu. Na, tu jingkah jong kahin print doh in, tu thuphon nunung chu na, Pathen in ban ban a jong evangelist te jong, Robert jong, eiho jong, eibon uva kamipa jong, ikhankho diu asei chu la. Iti ding khat ding, eiho jong van gam a jong, eiho ding. Mun eikoipeh dan ho jong asei na. Chukit teng le, nangho tahsan ho jouse jeh a nanam katun ding ahi jong ati. Ati ahile nang le kei chu who am I to question him? Na, evangelist nu ham, khat ham jong chu achom a sei ahile nang le kei ni ipi boipi diu ham. Athunei pa na sei hi chu la na, chulai a jong Jesun Peter chu apho hi chu. Ka nopdoh ka bol thei hi. Thilou in ka hung kit kahsen rapture chan in hing in koi nge ti jong leng nang dinga ipi aboina um am. Nei jui thim thim in tia Peter apho hi. Sopite ho kigel u hitiu ve, i nam sung uva jong Pathen in vilna le thutep inei ho jong hi. Hithei ponte, chuti thei ponte, ahi ti ngai poi, Bible a kisun poi. Ti ho poi ni deh i deh jeng uvin. I sei sei tauvin, Pathen ka vilna hi, vannoi ka peh lekhabu a kisun lou hi. Ana kisun le, mi hon na thangthip ding u, na hin suchimit ding a hung kisa ding hi. Vannoi jouse na het ding ka phal nai poi, ati jeh a ken jong tunia i pao thu ka sei hi. Na, love letter eipeh u hi mi toh kikop phat ahi nai poi. Na, Pathen in eingailut mong mong achom in ka ngailu e tia ahile, ahithei mama e sopite ho. Pathen in nangho nam mite ka nam deilhen nahiuve, lhagao a Israel te nahiuve, vannoi kisem masanga pat a nangho hi kana lhendohsah nahi tia ahile. Eihon hithei pon, hithei mong mong ding am eiho chakhat, nam neo chakhat iti nalai u hi chu na. Ahivanga sopite ho, question khat kidong ute tuni kho hin. Jesun seigui 12 ho chu angailu soh kei ahiuve. Hinlah. Agenthei hesoh neilou le, thil kidang abol neilou le, alunggel seina dinga koi alhendoh ji am. Mi thum, koi ham. Koi koi hiuvem? Peter, John, James. John and James chu Zebedee chapate ni hi chu. Sons of fishermen. Zebedee kiti chu amaho khanglai a, amaho hi ngaman mi hin tin ngaman themtah a minthang ahi Zebedee kiti chu. Achate ni jong fishermen apa banga ngaman. Jesun Mount of Transfiguration Matthew 21 hin kahin, chulai jong chun sim leu chun, mel kilamdanna mol a jong chu koi ham, amaho cheng thum a pui chu. Na, mi 12 chu ibola pui lou ham. Anopna ba bol thei, anopna ba lhen thei tina hi chu. Na, chuna jong chun, aboipa mama boi jom jom chu la. Peter mama boi a. Elijah toh Moses a di jong in sao tin nanga jong sao tin cheng den taute ati chu. Opinion ape pe jeng hi chu. Advice ape. Zebedee chate ni ima sei lou chu na. Pathen chun angailut a kihet uva. Chu laitah chu heart connection neitah anei jeh a chu. Lungmong sel sel u. Aum um chu um jeng, no question. Peter chun question. Moses, anom val jeng in Moses a di jong in khat sao tiuve, bu khat sao tiuve, shelters na. Elijah a di jong. Ahivanga khat teni chun ima sei. Chukit teng le Gethsemane a jong ahesoh a chu koi ho chu, 12 ho, 11 hita chu, khat jamdoh a. 11 ha, no, toh chun, Gethsemane a gache a chu. Jesu chu mun chom a, gakichom khin a, mi thum apuidoh kit chu. Koi koi hiuvem? Koi koi ham, mi thum Gethsemane a chom a puidoh. Tua cheng thum mama. Peter, John and James. Inner circle, ama chu confidentiality anei uva amaho kah a chu. Alhen chom uma, achom a gapuidoh a, chikal val val a gache son kit a ama chom a tao kit hi chu. Layer by layer a koi chu. Na, hijeh chun, tumasang Kerala a kon doctor khat kasei tan Christian, Hindu a kona Christian khat pa chu toh kakihou in ka in a kakon cha kadon khom. Pathen in eiho ngailut dan, inam ngailut dan u kasei a. English translation chun kape le atiu long jeng chu. Hiche chu ipi ti thei dem, Pathen mi jouse lungset a, nangho a lungset chu kagel thei hi ati jeng chu min. Chapang a engset dan chu ka feel jeng chu la. Tahba. Engse jeng chu mem, hiche chu, atoh nailou hi chu, agil dan a, min amat toh chu mem. Bible a hi Pathen mi jousen lungset chu la ipi dinga Kuki jouse ti chu nangho dinga chu thu chom, athu hung phon chom, ahung vil chom ding mo ti chu mem. Kidang ahi, hiche a kona jong ken kahet ahi e. Hichun, professor, Bible scholar kasei tan, Doctor Rini Ralte jong chun, kidang asa in Pathen vil, Pathen mong mong e ti jeng chu la na. Tua kathusei jong ngai mai thei chu, live kajao jing e ti chu. Ama chun hiche thu hi nangho bou seilou ding, Mizo pao a jong isutdoh ding, English pao a jong ibol ding, nangho keu a hi chang thei pouvin nati ve ti jeng chu. Eiho la value kihelou na. Tua hi, copy hi, keiman kaina jong hi 3800 copies kiprint ta. Tua hi copy 300 ham khat um tai. Kei chu tu chung koima free gift kapeh lou ding. Adeina kichoh ding. Value ding chu mistake umlou tabang ahitai. Ibol u le hoi cheh cheh, hoi cheh cheh. Ka idei ta chu. Jia hi Maranatha a copy 20 chu 40 ham khat um. Adang chu kei promo jong kabol lou, Delhi a 15 kathot. 15 Kohima kalhun a hung kilou lou jing uva jing nia. Kangpokpi a 100 kathot le. Pastor Pautin Gen in jan khat kah a 40 abei tai ati jing. Chi kal vang chu chong imo print print ta lou ding u, ka value di. Thil kidang hi mi eng si dan eng a value hi nai lou chu na. Hijeh chu chihna kithum te kati chi chu hi chu. Sopi te ho. Kidang val behseh ana. Pathen meilhei ho jong alungset ding ho chu min lungset ponte thil sim lou te chu theologian lai lai in dih ve to. Pastor lai lai in jong. Group ho a jong na. Ati ti ahile chilai a koi lungset chom mu mama, lungset chom poi kiti di ham ahilou ahile. Adeisah chom e thil khat vang ahi mi thum alhen to jing hi. 12 ho jouse lah a jong chu. Mi jouse ngailut chom vang a chu na, adei lhen mi chom mi chu. Pathen dei lhen ho lah a, Kuki Zo chate kadei lhen e ati ahile chun. Eiho chun, o, Pakai hithei ponte ti diu ham, Peter tabang a. Na, ken vang, John tabang in Pakai nasei sei hen. Ajeh chu i proof tau hila Pathen a kon hi chu la. Na, ijou a ila sah mai mai chu, just one incident is enough to say that this is from the Holy Spirit. Because Satan can't do such things. Ngailutna thu kisei thei poi, ngailut jeh in mi a, akasah thei poi. Satan in ngailutna nei poi. Hiche khat mai mai in thudang sim louvin jong hethei tan atin. Chua kithusun hi page khat, namit sing lang khat hong doh in sim jong le chun. Pathen a kon ahi ti chu nahet ding. Just one single page is enough to prove that it's the Holy Spirit who does this. Ale tuni ni 606 chan mi dim dim jeng thei hi jong hi. Seibe ngailou a Pathen a kon ti hi nai. Amen. Peter tabang a chu ning kai sei sei uva hinkho genthei a hinkho uva Jesu Christa kimupi phat teng le chun phoi chan diu hi chu. Question i bol bol vai le sopi te ho. Chuchu i nop hinam. Keiho question i bol pouvin, Hebrew a i sim tauvin, ka jao chu kahin sei son u ahive. Ken May 7 9 a kahe chu jinga ka phot chet a, chia kona chu ho lhacha ho a, in a ka chi uva. Lekha khop toh request vel ni ram ni ka chi chu, ka jachat tho hi chu. Na, Pathen eisol jeh a lhagao in, chena ti le ka chi jeng ahi. Ka jachat hi. Ka jachat a, bang khat pan chu eisi ve dan chu gucha toh ivet so. Kilo ka sa. In a jong ikou lut lou hi. Executive Secretary khat. Ka lainat tho hi, ka loinun gari a inga ka sei. Jachat um val jing e, amaho kou dinga nang pen tan nahi nong na kihet lou ham eiti toh. Jan khang ahi jeh a gal lai hi jeh a ka changa chi ding ahi nom kit lou pung 10, 11 a duty jou nunga operation jou nunga. Jing le Pathen lhagao vin la hung de ni thum sung chan sa pe. Chilai chu urgent ngen hi chu hepu. Ni thum bou na nei uve. Phat na nei pouve ti chu me, tua i nop nop a i um chi vanga, a speed chu nasa hi chu. Cha galmi te mun jouse a kikao jeng hi chu la. Mun khat a i fail le, leng khat di hi jeng. A hom lai khat i tin le lu le, a chal di hi jeng hi chu me. Chik tun a chu i ti, tua hi, May 3 ni le i sei diu hi, sopi te ho Pathen damna i peu uvin tin na. Sei di tampi i peu ve, tunin vang Pathen ngailutna sei hi tiu ve. Itobang ngailutna i nei u hi, i nop thap thap diu ham, Hebrew a kisei hi chu sopi te ho. Mingol mong mong hi diu hi chu. Hijeh chun chihna hi kithum u te ti hi athupi lheh jing e. Sopi te ho, keima chihna hetna in jong ka hethem thei poi Pathen ngailutna hi thupi val jing e. Ka sim teng le na, Pathen in eingailut nau hi. Asei ji um ji lou hi. Hijeh chun, sopi te ho, cross punga number 19. John bung 19 na chun veleu chun na ipi sei am. Cross punga jong chu Jesun. Cross a kona ahin vetlhah a chu cross khung kong ma ana ding ham ham chu seijui huja lah a. Jam cheh uva cross khung chan jui chu koi ham. John, Jesun angailut pa ma ana hi kit chu. Jesun angailut pa kihet ma pa chun adinpi chu. Ipi sei am. John bung 19 chang 21 a khu. Jesun anu le anu koma dinga angailut seijui chu amun. Anu jah a, numei, nachapa khu kivet in. Na, 27 a chu seijui pa jah a jong chun. Meta kingeosah dan dan chun jamin jong amin phah ngam lou chu John hin. John jah a chun ti jeng le kilom hi a, seijui pa jah a chun. Jesun angailut seijui pa kiti ti jeng hi chu. Nanu chu kivet in ati chu. Seijui khu ja um lah a, Jesun anu akikoppi chu John bou ahi. Sopite ho, nanu kivet in ati a. Ati le, hichea pat chun seijui pan amanu chu a in a achenpi in apui tai. Na, Bible hi kicheh se di chu, imo sin sima hi le na. Easter, Good Friday sermon ijat um ahi tam, chi hi simdoh lou diu hi chu. Na, Jesun angailut seijui ti khu John a ikhel loi loi mai thei hi chu. A value le dan dan chu isimdoh lou hi chu na. Jesun angailut akihet jeh a. Jesu atinpi, Peter pa, Peter vang chu. Aman dinga hung ho. Athempupa sohpa bil jong asah lhah pai kit. Na, amasanga chu kasei lep lou ding, nathi thina kathi ding tia kipromise a. Vei thum asei le, asei le vang a chu kisih a kap hi chu. Chapang kang kap a kiti chu pu. When the cock crows the third time, na, thum vei, thum vei achal a khon nunga chu. Chapang kang kap e ti vang a chu. Cross chan ga jui hen lang chi pet pet chun stage lang a ga chin tin kei dong thi thang ka ti kilom ta hi chu na. Khu banga Jesu ngailu a kisei sei pa chu. Cross punga jong Peter kimu ta lou pi chu la. John in thip a jui lung kei chu na. Chu kita athi jou tan, ipi tam te le, 27, 20 na, chang 4 na chu ipi ti kit tam, na la na le sopi te ho. Ka sim nom e ken John hi. Bung 20 na, John mama hi. Bible study tabang hi John hi tuni hi. Bung 4 na chu ipi sei am tia hile. Amanu jong ti chu Mary Magdalene na seina hin. Mary Magdalene in Jesu alhana um ta lou het phat na chu. Hung pe a seijui hung sei pe. Amanu jong Simon Peter le Jesu in angailut seijui. Na het uva Jesu in angailut seijui kiti kit ta chu. Lekhabu dang a khun, Mark, Matthew a khun, John kisun be ta. Aseijui Jesu henga ahung lhai jel in ajah lhon a. Pakai chu lhana kon in apomang, hoilam a lhut u hitam kahe tapouve, ati chu. Chua chu ipi ti tam tia hile, koi kipan kit tam. Na, akihatsah pa mama kipan kit ta chu. Peter le seijui dang pa, John aseina hi. Chu apotdoh lhon in, lhan lam ahung lhon e. Ani lhon a lhaikhom ahi lhon vangin, na, alai hi athupi dan dan chu. Lhaikhom ahi lhon vangin, seijui dang pan, Peter adalhan, lhan phung alhung masai. Cross punga um, aga dinpi pa mapa, Jesu in angailut, heart connection aneipi pa mama chu, Peter, Jesu hel hel jeng pa chu khokhel a. Lhan lhung masa tho tho. Ne them uva, Jesu in ngailut a hile energy hatna jong anei, sei sei ngai lou a hat jeng, chi jeng, doubt um lou. Na, Peter toh lhaikhom hon chu. Peter hin alhai pumpum a lunggel jat jat anei tina ahi chu. Jesu hoilam um te deo, ipi ti te deo, tia chu. Lunggim tah a chihna manchah chah jeng hi chu. Khat pa chun jang pet a lhan chu jot jeng a. Lhung masa hi chu. Na, khat pa chun Jesu bol lunga gel chu. Peter in vang thil ijakai agel. Na. Sopi te ho. Cross punga Jesu in athi ding asei jong chun, Peter mama hi ipi sei am. Thi thei pon nate, hi thei pon te ati le. Satan, nungche nati chu. Na, Peter aphoh chu. Jesun John aphoh khapoi. Seijui khu jao 12 lah a jong chun, Judas Iscariot akikhai lih in, avoi apoh keh tai. Kum 3 le keh, chubang a Jesu neh le chah. Sil le chen a boipi a sum akhol peh vang a chu achaina a fail ahi sopi te ho. Pastor kahin, evangelist kahin koi jong le alhu thei ngen hiu ve. Kei jong lhu thei kei, Jesu nei taopeh jing kati jing ahi. Kitaopeh to jing u tiu ve. Hinlah. Jesu ngailutna kihet chen John vang chu ateh thi. Patmos tuikulpi a ama hi. Ateh thi pen hin alou ham na John hi. Apu, hinglum kei hi chu. Adang ho chu, abung bua kikhai loi na, thina jat jat a martyrs gam in tin. John hin Revelation bua hin sula. Jesu na ngailut kihet chen jeh a chu, alungthim Pathen in amu jeh a chu na. Angailut kit jeh a chu, alekha sun ding a manchah. Revelation jouse, thuguh ho jouse chu. Thil hung lhung ding jong asut ahi. Thuphon iti phat teng le hin eihon chi asei dan dang jong um deh pon e pu. Revelation a, Bible a Revelation kiti toh tua thuphon hi kibang lou hi chu. Khat chu prophecy tabang na, ahung lhung ding thu ho kisei. Chua hi, ei kiseipeh hi chu, ei pao a ipi ti kiman dem. Thuphon iti le eihon, chance la nom hon, Revelation, Bible a thuphon, kalval thuphon dang um lou ding, ei ti uva hi le na. Chilai tah khu i boi kit u hi chu, i pao na lhasam kit ta chu chilai a hi. Pathen in face to face a Pathen in ei hung vil nau thu ti le asao ding jeh a chu thuphon iti kha uva hi le. Bible a Revelation khu eihon thuphon iti uva hi le. Hiche toh chun thakhat a i koi uva hi le. Thuphon dang um talou ding ahi, iti uva hi le. Chun Bible toh kitoh poi, akikal le, extra um thei ponte, iti u le, i sei leng doh kit tau chu. Ahivang chi. Hinge, love letter hi chu. Pathen in ei hung vil nau. Na, ken love letter hi kati chu ahi jeh a chu. Ahivang a chu thuphon, thuphon iti le kichi pai. Man nop vang la, ahivang a, eimipi hon het diu chu Revelation ahi poi, eiho tabang a. Revelation kiti chu eiho khankho ding. Future diu ki reveal ahin, vannoi a dinga revelation pa chu hilou. Na, thuphon kihap be, alhing lel a kihap be chu hitalou hi chu. This is specifically meant for eimi people, eiho a dinga. Ngailutna mong mong khon te a, ei hung kivil nau, nang le kei face to face, i lungdon nau um jong le kidoh thei. Conversation hi bou chu chi na. Chi hethem hi pou te, Bible a Revelation toh kibang lou ahi e. Sopite ho. Koima kilhep sah sah pou ti. Ei lhem phat diu atam vale. Peter tabang bang Christian i tam behseh un ho lamkai jong na. Achihna kisong a, Pathen in thil khat asei jong le, chuchu hi pei ponte Bible pho va. Tu jingkah hi ngut a, mi khat. Keiho Lhungdim sunga jong kiha bol uvin. Ka thim ngailut kei in, keiho hin phatthei kichan jong le, keiho kitam chan deh le kati thim. Ka ngailut lut. Ka seipeh le, ka Bible scholar ho, ei hat deh in pang jiuvin tin. Ka lungdong ji hi kei jong. Khat pa deh deh chu tua hi Seventh Day Adventist a kai hin ka upa u khat jong. Ka lung adong in, keiho sei le kum thum jeng ka hin sei vang, asei bep bep asei uvin ima, alut mong mong tapon. Outdated jeng ahi tauvin, up to date talou na. Pathen eibil nau hi chiva hi nasim uva hile. Chilanga nasim pat u le nahet chen lou diu chu. Sequential hi chu. Time time a class 1 a hung kipass a, class 2, class 3, class 10, tua hi class 11, 12 hi lhun na ta chu. A course pa chu na. Chiva chu ana hong lou a class 2 jong pass ngap lou a, ana sim lou ho chun tua thu ho chu ahet na diu thum lou ko. Jani jana chu Koubru thu sei sei nalai um chu la, ken Koubru hung lang jong ka het talou pi a. Chiva hung lam lang ka haimil ta chu thing thing a sei a na. Chi topic a mang thei thei nalai ho lou chu class 2 jong a pass nai pouve ti nai chu. Chilai page 10 chana kitang den u chu, chi page 340 hi ta chu. Staging um chu grading step by step Pathen punin. Na kalson ding u, se thum so se khat ati a pat a chu aban ban a na. Achai chan. Na son chai tauve. Gal ka tu tang tai ti tang chot jing. Meitei ten thal ha talou chu la. Na. Atoh gon jouse ka suboi pe tia le boi jing chu la. Eiho sei sei ngai lou va, amaho kihou gu na jong chu, amaho le amaho kiphong doh jing u hi la. Ti chu Pathen gal eisat peh nau chu. Hello khat um mi ve nei ho hi, jeh chun chihna kati hi chi hi, hepu. Ajeh chu tu chan stage hi, jani jong Naga ka loi ho an ka neh khompi na phai ko nung in, alunggel ho ka doh chu, phai a mi lunggel ho. I sopi ho, u keng to kitoh lou hel u, a future u boi jeng ahi bou ve sopi te ho. Eiho kalval a chance hoi nei um lou pu chu. Hiti chan, eiho hin, gal sat lou in kon gam thum kimu ponte tia kitil til jong uvin. Pathen lou lhacha kai ti hon chi chu sei ngam i um u chu. I gal sat diu chun Pathen ana sat chai ta chu mem. Amen. Michael Vantil ana sat chai ta chu. Two stage negotiation table a i tou hi ta chu mem. Hichan lhun ding a chu. Mipi hi akeh khat jong i thi chai uva jong i lhun lou diu thil hi bou chu. Meichang jouse kap chai mi jat that jong le in chan i mo lhun lou diu hi chu sopi te ho. Tuni kho hi i ka ingailut uva Pathen lungdei bang kingailut masa uvin. Na gam un chu theng uvin ati hi bol po po leu hen na. Chilanga ho hung thei lut di hi bou chu. Eihon i ga del del diu thu hi lou chu. I thina di jouse u, sunu a jong mi athi asang a sim ahi ati ta chu la Pathen i ven doh piu. Mun tina lam matin pang uva. Jung so doh thei u chu la na. I thi di jouse u Pathen in eihuh doh soh kei uva hichan i lhun u. Hichi hi, eihon thal ga kap a mi bol bol tho a. Melmate jong tampi tha ding, ei jong thi ding kiti ho loi chu. Pathen gal sat dan hilou pi chu. Chi jong i het thei lou chu, chi nai lhasam kati hi na. I stage chu sana sang hi ta chu. Gal ka kap di stage chu i so kha lou ta chu. Ijeh a chu, hichi lekhabu jong na sim lou va, chilai Pathen lhagao vinna na update lou va hile, kei jong ka update lou le ka sei ngam ji lou chu sei khel thei hi chu. Achesa thu jong ka sei thei. Na, ahivang chi ka hung ding ahile, thuphon a nung pen digest ka bol ngai. Ningkum a sei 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 chu, tukum a January 18, February a hung vilna sei, vel li, vel thum hung vilna va sei ho jong chu jat chom ta chu, a degree. Hichi chu hethem lou va hile, i mo khon khon diu na, hijeh a chu chihna poi a, poimo gil a gil, Pathen in asa tan bol, jani Naga te koma jong ka sei chu, akam ka leu hi, bu ka neh man lou hi. Hepu, Pathen in gal eisat peh dan u le. Na, i melma teu Pathen te hung kikan chom dan ka sei chu, as lekha them ngen hiuvin tin na, kidang ahi. Amen. Mi li toh kahung kihou chu na. Sei di helou chu. Kithing hung kei mai thei u hi. Amaho chu hop um lou hi bou chu, kipum to lou hi bou chu, asunga jong chu. Gal um hen lang kisat khom le bou. Na, kipang khom a mang diam ati un, jong chu chi ta lou chu. Pathen in chihna eipeh u chu. Amen. Eihon jong, amaho dei dei chon lou diu na. Pathen in Michael in ahin cho, ahin cho. Gal ka sat diu nangho nam. Chi chu in sei be pi leng pha di a ka sei hai chu le pu. Ka lunghang ta ve. Sa ka thang si chu mem phai sunga mo nop nop a va le le thei ai kichi thei mong mong lou na. Ka lai na hi chu May 3 le ka pok ke de na ve ta. Chi chu e, chi jong kihe lou a pasal ke kiti ho lou in jong. nop nop a, mi kidem nang hot khu ti te kiti ngam nalai, i numei teu min abol dan khu jachat na nala diu hi chu, kei ka jachat hi chu min. I numei teu, i cha teu, pasal ho jeh a hangsan tah, ngam tah, nom tah in kong man diu chu la. Ibola mi kichepna um thei ham na. Pasal kahi ti hon i gel diu. WhatsApp a i nop nop sei ding hi poi. Ka sei chu, na nam na ngailut lai, na nang kisem pha masan, na invel sutheng masan, na gancha ho sutheng masan. Na van kisop theng in. WhatsApp tham tham pha nei ta poi. Ka na poi. Kum ni thunga WhatsApp kisei khu, akibong doh um lou pi chu. Ahi ding chu hi hi jeng, Pathen in agon ta ban chal chal jeng hi pa chu. I hethem phat teng le Pathen in an kat sot di pa chu na. Ima to teng uva, ima ma ina deal suh a tao jeng thei chu, chuvang jong ka kisim in le pasal hi 100 lah a 30 jong i lhin lou mai thei u chu. Pasal kahi ti ho loi se, Pathen gal eituh tang pi tao, i hung diu i tao diu hi chu. Numei sang a, taona sang pasal dehset kiha tao le hin. Pathen jong ngainom dehset mai thei chu. Ka sim mo na hi poi na, thil um dan chu. Thil um dan chu. Kineosah, Pathen anga bel, nam lamkai Pathen in eipeu ve, Pathen ka thangvah e. Amen. Min gel le he pu toh in kei kiho ho a kivil vil hi sa mai ti, a in jong ka vil kha lou hi. Chilai ka kibu voi bo ve. Ka to to di ka kito, ka ala ala message ka kilau, kitilkhouna thu ka sei. Chi chu hi jeng. Pathen bou kiboipi bou chu sopite ho. He pu in ima eibol doh pi diu hilou pi chu. Ken ima ka bol doh pi diu um lou chu. Pathen lunglam in chiva hung tang khom in tia kineosah tah a kiung hi gal kisat hi pa chu. Chuchu natu nachateu khankho ding gelna kibol hi bou ve sopite ho. Lhepna ijat um in kinopsahna ding thasetna um jongle, chuchu kipampai ngam a, kichan ngam a Pathen kibel hi. Ajeh chu Pathen ijakai bol thei e na. Hichan a hung pui lhung pau in John. Jesu in angailut John tabanga Jesu in Kuki Zo chate ngailut mong mong e ti kihechen a, kihung a, lungmong tah a, Pathen tahsan puma i toh toh ding kitoh a, Pathen kibel ahi. I lunggel thu, i mang thu kisei hi poi. Asei doh sa thu, pan sa thu kisei hi in, hichu chu claim kibol ahi bou ve. Asei bang bang a chalha jing e sopite ho. Peter in ijat sei in, Jesu question bol jongle, Jesu in abol ding kibol tho tho. Ahi ding chu hi tho tho, ama kisugim mai mai chu. Tunin houbung ho in lang, Pathen vilna dem koi hi jongleu chun, nangho le nangho kisugim se a, nikhat ni teng le Jesu in nahin pho diu hi ve sopite ho. Hijeh a vei, lekhabu a kisun a, thu jong sei thei jouse sei a, keima tah jong kahung a, Alpha le Omega, hatchungnung Pathen kahi, cross a thipa chu kei kahung tia, nangho dinga tohgon kanei ho kahung sei a, ka-o tah kahung vil jeng jong nangho tahtah in mi napuiset uva, nahi, hilou lou a nahin khel u chu. Ipi a ban sei ta inge Pathen kihetnan te na. Van gam ilut teng ule question inei diu hi sopite ho. Ajeh chu Peter jong chu question anei chu last a chu. Kithip in ati ta chu. Na, John bung 21 chu. Ahitah chu question abol lhung kei a, Jesu chu ngailu beh kisa a, Jesu kin a kisalel beh kisa a, atong pen Martha banga gim lheh kisa a, Mary banga um John chan gei jong chu a-engsetpi a. Hitia chu, apan vanga chu, Jesun achaina ipi asei em? Ama khu kahung kahse nomsah nom leng nang dia ipi ti am, natho jao am? Kei koi kahi nahet lou ham ati. Nang thudoh doh a question bol thei a, ipi bol thei bol mo, ipi kasei lou di chu nang naboi ngai ham? Koi toh kakilhon a, koi kamanchah a, koi chunga kakiphon chu nang thu ham ati ahi. Nangin neijui thim in ati chu, nangin neijui thim in. Tuni khoin, Pathen in, chilai nanghon hung uvin, hung uvin natiuvin, Pathen in keiho eisol pouve tia, engpao jong i um tau chu. Ho lhacha ho na. Kelngoi ching pa jong, kelngoi ching kiti hi anei chom in aching achom hi chu. Akelngoi jong achom hi kit. Akelngoi ho chu aching pa, anei pan angai angailut, aching ding mi angansia. Na, Bethlehem a, Jesu pen a kelngoi ching ho jong chu, athusim isim a ahile, kilo tho a kelngoi ching hiuve ti chu, occupation hi chu. Akelngoi nei chu achom hi chu. Na, kelngoi kaching e tia, akelngoi neipa toh jong kihou khalou a, hetphah lou a jong um thei hi chu. Jio sim itiuvin chilai jong Jio office aum in, Jio neipa hi koi ham, Reliance neipa koi ham, Ambani, India mi hausa pen pa. Vannoiya a in jong khu Antilla kiti ve tam, Mumbai tu chunga jong chu ka ga vet a. Vannoiya private house dinga man tam pen pen hi chu. Ama noiya tong official manager chilai a notong pa jong hi aman hekha hi ve ta. Ama natoh chu kitah tah toh hi vanga Ambani na hetphah lou. Anoiya natong asoh tampi um di chu. Hijeh chu Pathen natong kahi ti lai jenga jong. Houlhacha kahi ham. Thempupa kahi ham. Iti jing lai jong chu. Ana itohpi pan eihet kha lou mama thei ahi ti jong igeldoh ngai ahi. Hijeh chun keima eima ipa kiseipeh poi. Ibol tah a chu aman eisol lou le chilai kahung diam nati thei ahile vang chu, I think there is something you have to learn. Search more. Who am I? Na standard chu nakivet angai. Seidoh ngam ngam chi poi, jachatna lah di jo ahi. Hijeh chun thusei theina in seiuvin, ilhem diu atam e. Sopite ho, chilai koima kilhem poi, akija akisei ahi. Amen. Hijeh hin, Pathen a kon chihna heu hitiuve. Sopite ho, chiva nahung tao ahile, tahsa jong lhagao a jong gou kikholna ahi ti kihet uvo. Amen. Agailou phat hung um ding ahi e. Chuteng le, ikisih louna ding uva. Nahinsit diu ahi kiti hi statement nasatah ahi chu. Pathen pan avel vel a asei chu. Tulai natao jong nahinsit ding u, khonung teng le. Natao nahinsit ding u tia le, natao dungjui uva chu, nalo diu calculation kibol ahi tina ahi chu. Hijeh chun, alhomchan ho chu nahin gel diu. Asom vei vei chu natao taleng pha dia, khatvei katao a bon hijaja kamu ahile na. Van gam a jong hiding, leiset a jong hiding. Hijeh in konkhat loi in isei kit tauvin, akhang khang a vannoi la kichai dita, tuni kasei jong hi critics hung dita chu. Van gam hung ding ta, SA chu asei koma um in. Abang le, van gam thu asei kit tan, leiset kichai dile, SA thu chu ipi ham, vannoi a phatthei kabol dia, khang khang a phatthei kabol dia ti hi ipi seina ham, ti loi jong um intin. Achuti ahile, gamtum kapeh diu ahi, tia ahile, gamtum apeh masang a hi, nop nop a chonna thei phat chomkhat umna ahi, tia kinopsah jong um da lou ding hi chu chance. Van gam hi hung rapture chu hung jeng lou maithei ahi ti dan a kona. Ahivang a Pathen phat eipeh u. Akhang akhang ati jongle, rapture um jongle, leiset kichai ding hilou chu. Israel, lhagao Israel, tahsa Israel. Pathen in ipi tohgon ham Bible a kisun lou hijeh a kisei thei lou hi chu. Kum sang lenggam chu koi ho dinga kisem ham kihe lou hi chu. Israel te a ding bou ham, tuchan a ihet u chu, Israel te kum sang lenggam. Kum sang lenggam um a chu leiset achom a gacheng ding hitalou va, tu Israel a cheng ding, vannoi a mi jong um nalai ding tina hi chu. Mihem um nalai ding. Na, gancha ho chu, koima pe talou diu, na, thil um dan chu. Pathen in lhagao in a control ding ta chu, lhagao gilou um talou ding chu la. Kum sang lenggam a chu. Avaihom ding chu koi ham, ati ahile, overcomers ho. Na, apengthah a, van gam lut ham ham ho hitalou a. Pathen in rapture a lah tou. Gal jou ho cha cha ho ta chun. Kum sang lenggam a vaihom ding. Israel, tahsa Israel te chunga vaihom ding ahi a. Hiche ho lah a ipi a hap be um ding ham ti chu Bible a kisun lou a kisei thei lou chu. Hijeh chun akhang akhang a, phatthei kabol diu ahi, ka nam deilhen ahi ve, lhagao a Israel kahi ve, nam ni ka deilhen in, khat chu lhagao a ka deilhen in, khat tahsa ka deilhen in, tahsa ten kei ka o he thei tapouve. Ka o he lhagao a te chu nalen jou ve tiu va ahile. It's not a simple. It's not a simple statement. It's not a simple declaration. Len behseh jeh a chu eihon itahsan lel jou ahi. Na, hijeh chun chihna kithum ute kati chu. Kei jong kahe seng poi sopite ho. Hijeh chun kachin Bible scholar hon, kei tabang a thil kol gil hileu hen, hen nom hileu chun thil kei kakisei patna hi poi, thil hi kei kalunglut in research kiti hi. Paper jong tampi kajih tan, kei line a orthopedics a jong. Atheng sela hi kei chiva kahung din hi kei dinga hi ka career lampang hi ka neglect kha ta chu kadei tama le lekhabu tampi kasut nom hi chu. Gal sunga operation kabol jou chiang chu, abona document kabol a journal a kahin sem ding, vannoi in asim dinga kasem nom hi chu. Phat kanei lou hi chu. Hijeh a hi, Bible scholar hon, chilai hin naphat u invest uvin lang research bol leu chun. Namin u che ding ahi. Amen. Thil ho thusim nasut nom u jongle, volume, volume a nasut diu hi chu. Ahi. Athusei u kikhel lou pi chu. Na, Peter Wagner kiti pa hin 69 books asut ta chu lhagao thu a hi research abol chu ama um talou pi chu 20 years ago. Ama lekha sut a kona hi thil ho jong category thum a um e ti chu. Tua hi chigal a ki play hi category sang penpen ho territorial spirits kiti ho ki play u chu. Hijeh chun ken spiritual warfare ahi kati chu ama lekhabu a kona. Hiche kal val a local spirit jan hi a kau se ho si ti ho kiti ho chu. Lekhabu a isut doh diu chu mem. Bible scholar nahiu le sim tang vo, na library a koi uvin lang hileu chun na, min reference an bol ding. Peter Wagner in asei chu, lhagao boh thu hi Pathen in asei poi, vantil gilou ho hi, they are there. Amahon agam, amaho aum mama uve, hijongle Bible in sut kha masah lou jeh a sut lou ahin, ami hinau chu amaho ahung kisei teng le bou kihen ahi ti chu. Ahi chi cha cha bou chu kisun doh ahi ti chu. Na, ule chilai a jingkah ni la min aning a kha, achen dan, akichen dan u, ajinei thu ho jeng uva sei uva. Hichu sun pa vang u. Ken phat kanei lou pi chu mem. Kasut nom chu mem. Ahivang ka line jong hitalou chu. Bible College nga beh inei uva, chi don lou a, lhagao thu chilai a kiphong a, vilna cha jong neilou le, you are zero, close down your institution, yaar. Ipi chu nei lam kati chu. Why waste people money and time? You are not doing your job. Just close down your colleges, yeah? GBC, Grace Bible College, close it down. Sielmat Christian Bible College, alhangset a Trinity College um kit back to back. Chilanga Discipleship Training College um, Dinwiddie tiu ham, chilai khat um kit. Niruma ka jong ni um, Asia jong khat um. Khat chu ipi tai, Reverend Thaijakham sapa. ECT jong um kit. Seven colleges, Bible college, and you don't bother to come and inquire what is happening here, yaar. Shame on you. It's too shameful here. What you all are doing? People are praying here. Spirits revelation are happening. Your God is coming here and speaking to people. Books have been written. I have presented one copy each to all of you. You don't even come back and tell me what is this about or your findings. You all are lazy people, yeah? You don't want to research, and then you just want to go on with the ready-made books, whatever people wrote and send it to you, you just read and teach the same old things to your students. What you learned 20 years ago, you are teaching now. You are not updated. Shame on all the Bible colleges of Churachandpur today. I challenge you all today. I am an orthopedic surgeon by profession. I'm not supposed to tell this to you. I do my job well. Churachandpur people don't suffer because of ortho problems, and they don't have to travel a long way, spend money, and suffer. God's gift, God's given responsibility I'm carrying out. I don't come here neglecting my job. But you people, Bible scholars, where are you? You still think after 606 days of worshipping and shouting hallelujah here, you think we are still worshipping Shiva? Who is Shiva anyway? We don't even remember him anymore. Shame on you people. I have given you this book, each copy of each issue, I have given one copy to all the executive secretary, free of cost, yeah. I give to all, I gave the second editions to all the CSO leaders also, hands-on, and I have a record of all your signatures in the register, hepu. More than 30 CSO we have, and colleges and executive secretary churches. I send my man to every church. I go myself and give also. And nobody ever come and tell that, "What is this and this and that?" You don't bother to read. Shame on you, yaar. You people are misleading your people. Your people are suffering. If you get your salaries, few bucks, you are happy with that. Your God is coming here and speaking to these people, and these many people life have changed. They're revived. You should be happy. Here is an evangelist who has a family of her own, and her house, her campus is used for worship every day for 606. With the noises here, they are not complaining, and you dare condemn them, yeah? Koi ham a in a visitors nikhat a mi thum sanga tamjo visitors entertain jo na um uvem? Thil bai hilou chu. Jan khang khang 1 AM, jan khat vei nia jong 1:30 AM chan katou. Kaga chiu. Phat chi lam kahet lou piu. Pathen phatna kasei uva. Sunggil a kona jong mipa ni jong hung a. Na, Lajangphai ECA hon. Akho mipi teu chiva hung dia phal talou chu la, dan asei bou. Kadamlou hon asei u chu la. Kangal hi so chu la. Kihoi Satan ho ani gel u. Nasei dan u hi. Tu i kivaipoh dan houbung chi dan hi apha mong mong kikhelna inei pouve natiu ham? Chiva bol ho hi apha poi natiu va hile. Chiva lekhabu a kisun o, Revelation of Divine Plan of God for Kuki Zo people. A call for social reformation and spiritual revival kiti chu. Spiritual revival is happening. And you think this is the work of the devil. You think this is Satan's job. You think we are worshipping Satan here. How dare you say that? You go into that humble house, you will see differently able people. Some are blind. Some don't have a leg. Some can't walk. They walk with their hands. Some are too short. Some don't even hear, but they still praise God. Some can't even clean their bottom. They are cleaning here. And this noise, this many people coming and dirtying the area and they go back sometime. Of course, they don't do that anymore now. They have to clean up our mess every day means every day. And they don't complain even once, not to me also, that we don't like you people, don't come anymore. And you got the guts, the audacity to question them, and even judge them, and even mock them, CKL or what not. God will judge you people. You are not doing justice to your people. These people have come and gotten hope which Satan can't give. In the midst of war, we have hope. We have hope that our God, Almighty God, is going to do something big for us. Amen. Answer me today, all Bible scholars, all pastors, all reverend doctors. To me, this is my question. What hope can you give us? We are suffering so much. What did your God tell you? Are you like the Hezekiah who will slap Micaiah, telling them that, "Why should God visit and leave me?" 400 prophets, God denounced them and used Micah to tell Jehoshaphat his future and the future of Israel. Just that you are abandoned, God doesn't talk to you anymore. It simply means you have to ask yourself your spiritual standards. You cannot judge people. Our people are suffering. Tua i um ngai ngai aphanai kikhelna i poimo pouve i tiuva ahile gal i nei be be diu ahi sopite ho. Gal ijat i nei be diu ham? Hitia i kipo jiuva, hiti jiuva, hiti jiuva, hiti jiuva, min i noise uva, gal i bol den den chu. Gal i sat kha nailou piu. Gal dou dou jing hiu chu. Purpose nia gal i sat nailou hi chu. Sopite ho cha cha tu mi kingol bol bol pou ti. Mipi ho jong na ngol behseh uve. Eu jing tau. Na khankho diu chu, tua chi, tunia kasei kadin hi, thil nom hilou hi chu, kabol nom hilou chu, Pathen pan eidinsah jeh a kadin hi bou chu. Katoh ding dim ahi. Kakinep thei chu, I can run away. Thil ding kadin kadamlou, ana sa ho jouse naboipiu leng apha hita chu kei dinga. Pathen jong eijat se be ta. Ahivanga, nahina, nachihna, nabol theina. Kaman nom e tia ahile, kanam dei lhen. Kuki Zo chate tia ahile, chi nam do dinga thilpha kabol chu, Pathen a dinga katoh nai chu. Kineosah hih tau, navaichat uva, nagenthei uva, nahimo se su jongle, Pathen nam dei lhen chate nahiu chu. Pathen aphondoh hi chu. Aphondoh pa chun, jou sei ngailou, kakitepna pehchah jing ati chu, apehchah jeh a gal thim hi chu sopite ho. Hepu in line khat asei khel khan nangau va. Chinkholam in line khat asei khel khan, Ivan Hoilu in, Doctor Agin in asei khel di bou nanga nalai. Najao chalou ham kati chu. Mihem kahiu chu mem. Sei khel thei bol hi khel chu kalhing uve koima nasei lou pia. Jan hi Naga te jong, houbung kana ngaikhom khat teu, damlou anpui uva, chanu. Kang deh jeng, ngou deh jeng, kei doctor kahi a. Doctor jouse koma chia lona che hetlou va. Amanga, date 11 ni April a, lhabul a pat a ana boi. Guwahati a lekha sim, lekha them ahin. Nungah, 21 years, KG a. Mi haosa hiuve. Ahivang, haosa vang uva, kia kineosah, maute hiuve Pathen abel jeng u. A in mun ho, houin sahna jong, in mun apeh lhah jah jeng u chu. Hotel jong phai a lentah nei u, Dimapur a jong. Ahi chu damthei talou, jan khat amanga hi, jingkah a thoa hi, amang hilou. O, ajah tah chu. Nang taona dam ding nahi bou e, taona kimansah in ati uva. Hijeh chun akhol le le uva ahile mi khat in aseipeh uva. Chulai mun a jot chu jan hi. Amen. Jan hi taona mang u chu neimu diu hi na. Kei jong exercise kache kahung jan hi chu. Gakisuhtheng a hunga taona hung man ding kanop ahi na, ahivanga amaho kahin pui jeh chu. Kipel le le hin na. Chulai chu oipi teni, oipi na hung hunga, athusim jouse avet a, akeng avet a, chi hichi khat chi asot tai kiti chan chan rom nasugenthei u ham. Chi hi taodam mi khat in ataopeh in lou jong apetai. Ima jouse se akeng a, amapon ho avet a, amai avet le het jeng chu. Amen. Hitia kituh tho a, chulai a kailut tho hin, taona manpeh a atham a. A fever kei jong katham in atisa in. Jesu mina tap. Chi masa sei kathupi kasah chu ipi ham. Evangelist nun asei chu. Kei a imacha umpoi. Amen. Keihon ima kanei pouve. Jesu min bou a nadam ding ahi. So, thil dang khat asei kit chu ipi ham tia ahile, nanghon Taodampi ho thinglhang langa ti le, amaho chun thinglhang ti ahile, maibi maiba ho hisa ahipoi. Jesu mina taodampi ho na kitaosah uva, lou jong nana neh u ahitai. Taopi chu akhoh poi in, lou a damdou apeh pa khun thilha ho hi confidence apeh uva chah cheh cheh u ahi ti chu. Lou phapen chu Jesu min hi bou ve ti hi. Asei dih soh kei chu na. Min pastor chom chom pa na pui a lou, aneh jing lai jong um. Tua ngah u ta chu. Jesu mina thama, Jesu min bou na dam ding ti chu damdou ahi. Jesu mina kitaopi a lou kipe pa khu dihlou ahitai ati chu. Hia chu imacha jaolou, Jesu mina tama, pet pet a dinsah a, akeng a tasa, achama kar chan a poi, thi jou ta. Achalpang aphut lah jong sahen un ahin, kei jong ka thama jong chu. Chi jong chu khing sui hui hui jeng ahi. Amen. Chi chu Satan abol ahin, abol jouse, asuhset jouse, suhsai dunga, lhagao aneo che ta ho, kaose ho loi na bol ahi ti chu. Ka taopi jong le, amaha konin jong ei ve vil ve lou ve ka mu thei e ti chu. Ti chu spiritual specialist ti nai chu na. Ti chun kei jong amaho pang jong ka kisei pha in, kei jong ortho specialist ka hin. Mi khat in X-ray hin choi a, X-ray ka ve lai le, nang hi hapta 3 jou a na hung he. Na, ahilou le, akeng ka ve lai, nang hi mi na kijut sah e, ka ti thei tabang bang ahi, ka ti chu. Kei dinga kidang lou chu. Na, alai ni hi, Jesu min bou a na toh hi sopite ho. Amen. Mihem hina jal in lhahsamna nei uvin ti na. Hijongle, 90% Pathen a dinga, aphatna khu ve leu chun, asetna diu sei diu umlou chu. Seina chance umlou hi chu. Sei ngam chi hilou chu ti joh dei chu. Jeh chun nam lamkai khat Pathen anga kibel a, akineosah jong, sum in choh jou thei thil hilou chu. I vangpha hi chu. Pathen in nam atun ding teng ve, lamkai teu, amithei ho, officer ho, alen ho, ahilou le nam lamkai ho, lunggel lhagao avet ahi. Ka sei jing chu la, Hebron a pengpeng, humpi bahkai tabang sanga chilai a, belamnou tabang a toupa hi hung hat chu ding hi ka ti chu. Amen. Amen. Ti chu 2023 a kana sei sai tai, sopite ho. Hebron kichai ta chu. Isaac Jesu chu chapan jong, kem Hebron a dalha a, Burma gam a kikem ta na. Kisa di dem a um hi ta chu. Sopite ho. Thu kiha het in na kimo sei sei point, sei til sei lou di jong um in filter hung kibol ji hi. I het diu chu, na bol phau ve. Taona i hung man hi apha e. Ahoi e. Pathen ngailut i het jeh uva hung ve, koiman na kou pouve. Niseh in na kikou pouve. Na ngai uva na hung ve. Chuchu ipi jeh ham tile, Pathen na ngailutna na kihet chen jeh u ahi e. Hiche chu athupi pen ahi sopite ho. Hijeh chun achaina in sei inge kati. Separate administration iti uvin, hiche hi date 3 ni le isei u ipi kiti na ham. Na. Hijeh chun, Aizawl, chi khat sese na kon tung diu. Conclusion remark kan bol tai. Tampi, keh khat sang a lhom jep hoi chi ta ve. Aizawl city phat teng le ceiling kiti khat um chu na. Ceiling a kona Aizawl khumol chunga pah lah lah jing chu na. Sana khopi bang jing chu na. First time mi khatvei china ho deh si da chu kidang e kivet nom ahi. Aizawl lhung toh kibang jeng hita chu. Vah jing mol chunga khu jan muthim le kilhung ji ve ta ceiling khu. Hijeh chun light dim jing mol chunga vah chu sana khopi bang jeng hi. Kisei vah le vangam toh jong kiloi kiti thei hi. Vet nom dan dan chu. Ceiling lhun phat teng le Lamka thu kigel talou chu. Ceiling Aizawl a khu ipi pi um ding. Hoilai ipi ti de o, Aizawl umdan khu na. Athu kija ja jing. Mol chunga kigal mu kit. Ilhun kah kinga lel chia kona chu kilhung hita mi tia hile pung kah ni lang kijot lai lunghan um dan dan chu na. Kilhung le le kilom a kam khu kikon a bang le Aizawl inung langa um ji, a bang le masanga um ji, lam koi ja khu. Hoilai kilu da kipolem kihe ji lou hi dan phat le. Ahivanga chu one thing is sure. Ilungthim le lhagao chu Aizawl a um chu. Hoilai a kalhun ding, ka hotel chu itabang ding ham, neh itabang ding ham, mi ho itabang ding ham, a street ipi ti ding ham. Na, chi chu hui. Hijeh a chu, sopite ho, leiset hi, Pathen thu nei seipeh nom u hi. Tahsa dinga phatthei boh ding u. Tahsa jong gal eijo peh ding u, eitundoh ding u, ipi eibol peh ding u ham chu, Pathen in kicheh tah in asei pon, alen alen ding hi nei tahsan uva le, homework eipeh u hi. A homework chu sehna ding mong mong umlou ve. Hichea thu kisei hi, khatvei lah chun, chun WhatsApp group khat jong kasei in. Pangal ten hung sei jongle, hichea thu kisei jouse hi, eiho phatna ding jeng ahi e. Ipom diu hi. Na, thu kisei jouse hi, hung kisutheng uvin, kingailu uvin, ati ahile. Eiho dinga pang in ahi. Hiche teni ibol teng uleh, ikingailut teng uva, Ima le ima kisuhtheng uva, igam isuhtheng teng le, Pathen in atoh ding chu ready ahitai. Chuna dinga homework eipeh uva, homework hi phat hi iman them u ngai. Aizawl hung ding se ding lhun phat le Aizawl a ilunggel tabang uva tuni kho a Pathen in ipi ham eigonpeh u a chu igel jing uva chu kinem puma chu. Van gam a jong chu nangho dinga tumin thilpha kakoipeh e tile aneipan asei a le ahi jing e. Cross punga jong chun ajet langa dingpa koma chun, "You are with me in paradise," ati le paradise neipa chun asei a le baptisma gachang in ti ngai um tapoi, ahi hi jing e. Paradise hung jing ahi e na. Aneipan asei chu asei ahi e. Van gam a jong nangho dingin tumin kakoi tai, namel mel u kamel cheh e tia ahile, ahi jing e sopite ho. Peter bangin question bol bol tapou hitiu ve. Peter banga question bol bol ho chu ana kipho jeng uvin, kicha hih uvin, sopite ho. Hansanna kahin tem uve, hangsan uvin. I society u hi, kinepna lentah umpa hi, asuse ding hi, itahsan chacha ho, ikison chacha ho hiuve. Koi tapou, hiche Pathen vilna hetthem lou, lamkai hen lang, hol hacha hen lang, koi hijongle tuni khoin, sopite ho, mathahna ding ahi. Hope dang anei pouve, question khat dong uvin, ati ahile, ipi ham keiho dinga kakinepna diu chu. Bible a um atile, Bible a chu hoilai gal Kuki thu kisun am dong uvin. Meitei gal kichai ding dan dong uvin. An bol, aphodoh thei uvam. Atum beh hiche gal hi Pathen plan anei jeh a hiche vai kimu lou, kisun lou. Hiche chu ihol teitei vai sei vai le, mathahna ding kihol ahi bouve. Tu jingkah in jong ka phone in, kaseipa, kasopipa koma chun, i group a thu kasei phat teng le Bible toh kitoh poi tin neikan tan changin tuni khoin neiseipeh in kati chu. Houin nakai ham te, houin nakai lou ding ka on ka. Pung 9 makhai a ka phone hi chu, pung 10 a houin kikai ji hi jeh a chu na, kisa chai ta ding. Bible a kichoi ding. Chulai tah ka phone ding. Na. Hiche question hi group a, sutho le hen sao behseh ding hin. Bible toh kitoh poi hiche lai mun khun nati khu point themkhat neipen, kei jong kikhol thah kit ding e kati chu. Aman asei in, lou a ka um e, ati. Ipi ham lou a nabol kati le. O, keiho jani a kakai chai tauve. Na, seven day ho ahi chu. Amaho dinga chu tuni first day natong a kon ta na. Ale ha le jongle he o na thusei chu. Line point ni beh boi jongle chu neiseipeh in na. Hoilai chu Bible toh kikal nam. Jang pet a nasei jing kei hi kum thum nahi, kum ni nahin sei tai. Hin sei tho in kati ahile. Akikhongai in kangah in sei o kangai le. Minute khat tabang kal a thip chet jeng. Ale, natua nasei man lou ding ham, naboi ham kati le. Hinge, tuna katoh peh e, ati. Ahivangin na answer kahe tai. Sei ding nahe poi. Na engdoh he ti vang chu na, kalungthim a kahe ta chu. Point ni seidoh thei lou a, mi kimoh dem jeng tina hita chu na. Hiche hi bou ve sopite ho, eidem ho jong thil dang ahi poi. Engset sum, thaset sum, engkhan sum a ikidem u hi bou ve na. Lungneo hi beh jeng uvin. Point jong anei deh pouve. Bible toh kitoh louna in sei uvin kati ahile asei thei lou pi chu la. Na, akitohna sei un kati le ken pung kah thum kasei ding chu. Amen. Amen. Kasei chai jou lou ding chu. Na, kakipah e, Pathen in chihna eipeu hen. Amen. Pathen chihna eipeu hen, itaonau sang hen. Hichan in Pathen in eiseipeh nom chu hiche hin, Pathen in eingailu mong mong ve sopite ho, chonse lheh jongle chun, kei tabang a chonse na tam lou diu hiuve. Kei kapha poi, hijongle Pathen in eingailu din. My grace is sufficient for you, ati kakihet in na. Ka imut jongle, nomsel sel ka imut thei in. Ka lhahsam phat teng jongle, Pathen ka bel ahile, Pathen in eingaidam jing e. Ka hetlou khan jong kana chonse kha thei jin, ka kampau khel kha jin, ka lunghang kha jin jongle, Pathen in eingailutna in vang, eilhakang ngai poi. Chin kitilkhou hitiu ve, Peter bang pou te, John bang hitiu ve. Gospel John chu ina lhun phat teng le, khatvei na nga ding mong mong kisim chai uvin lang, na sim thai phai teng ule, Jesun angailut, Thangboi, Vangboi, Lhingboi, Tingboi hitau te, Pathen phattheiboh piu hen tau te. Pakai, nangma umna a, nangma mangpui hoi noi a phat ka kimanchah phat teng ule, phat che lam kahe ji poi.